Croeso i Fanc yr Eglwys, hen faes cystadleuaeth newydd sbon ac ymhen rhyw ddwy awr. Croeso i Fanc yr Eglwys, hen faes cystadleuaeth newydd sbon ac ymhen rhyw ddwy awr mi fydd enw cynta ar y tlws yma, Cwpan Super Rygbi Cymru. Ond y cwestiwn mawr, pwy fydd yn dathlu, a Glynebwy neu Llanymddyfri? Mae Llanymddyfri wedi ffrwydro ar lwyfan Super Rygbi Cymru. Yr ongl yna yn anhygoel, yn perffaith. Rownd Derfynol allan, cais o'r safon ucha i Glynebwy. Ebbw Llanymddyfri yn derbyn llawer o gefnogaeth lleol, ond mae nifer o'r dwyrain wedi gwneud y taith. Mae lot o nhw yma cyn fi ar Fanc yr Eglwys pnawn yma, oherwydd mae noson hyfryd, mae noson fwyn, mae noson gilet, os chi'n Tom Hancock, sy'n eisiau coti yn ni, hen gyfaill Ifan Phillips a chyfaill newydd Tom Hancock. Am y tro cynta yn ymuno ni ar y raglen, ond ti ddim yn gyfaill newydd i Llanymddyfri. Cyn hyffordd o'r lle yma, ti'n hyfforddi Pontypool a Academi'r Dreigiau nawr, ond ti'n abod lot o wynebau a ti'n gwybod be mae chlysur fel hon yn golygu? Ydw, lot o wynebau cyfarwydd lawr yma, nabod y car, nabod y clwb a'r cefnogwyr i gyd yn edrych ma, fi'n siŵr am y chlysur i'w gofio eto. A maen nhw'n anelu am ei 5 tlws i fan, ers 2016, felly fydda'r tîm cartre yn llawn hyder. Ie, yn sicr, a fi'n credu bod perffaith hawl gyda nhw fod yn llawn hyder hefyd. Gen mae hyder yn dod o gael tystiolaeth bod chi yn gallu perfformio ar y lefel ucha, a yn y blynyddoedd diwetha sy'n neb gyda mwy o tystiolaeth na Llanymddyfri. Maen nhw wedi gwneud tro ar ôl tro, a os chi'n edrych ar rai o'r chwaraewyr sy'n yn y garfan, Berian Watkin, Lee Rhys, mae chwaraewyr Di Rhys sy'n perfformio ar y lefel ma, felly fi'n siŵr bydd nhw'n dawel bach yn weddol hyderus. Ie, yn gwybod sut i reoli achlysuron enfawr. Un arall sy'n gwybod sut i lwyddo. Tom Hancock, o ti'n gwisgo lliwiau Llanymddyfri pan enillon nhw'n ôl yn 2022, a wedyn blwyddyn yn hwyrach, enilloch chi'r cwpan a'r gyngrair. Do, dau dymor llwyddiannus iawn y dau diwetha. Llanymddyfri fel oedd Ifan yn gweud carfan llawn rili o foes sydd wedi profi llwyddiant ar y lefelau yma, a fi'n siŵr bydden nhw'n teimlo llawn hyder i falle cael trws arall yn y banc heno. Dylse fe o'n dipyn o gêm o ystyried bod Glynebwy yn ail yn y gyngrair, a maen nhw wedi ennill ma'n barod eleni. Ie, yn sicr, fi'n credu bydd Glynebwy yn dod i'r gêm heno yn llawn hyder, a bydd nhw'n edrych mlaen i taflu bel o gwmpas, achos fel nes i sôn, maen nhw wedi ware ar y tomen. Mae'n barod mae Lenny, a maen nhw wedi cael y fuddugoliaeth, felly fi'n siŵr yn seicolegol bydd hwnna'n hoben fawr i nhw. Wel, mae yn gystadleuaeth newydd, mae hefyd yn gyfle i ennill tlws cynta'r tymor. Sut yn union ni wedi cyrraedd y pwynt yma? Wel, cafodd y 10 tîm sy'n cystadlu yn Super Rygbi Cymru ei rannu fewn i 2 grŵp.
chwaraeodd y tîmau mewn round robin, 2 gêm gartre, 2 gêm oddi cartre, yna cyfle i'r ddau dîm oedd ar y brig i gwrdd yn y rownd derfynol. Llanymddyfri orffennodd ar mwyaf o bwyntiau, felly dyma pam i ni ar y banc yr Eglwys heno. A ti'n amlwg yn hyfforddi yn y gystadleuaeth yma. Be ti'n neud o'r fformat newydd? Fformat diddorol. Fi'n credu falle bydd pobl sy'n hoffi cystadleuaeth cwpan mwy traddodiadol falle yn well yn y welch os chi'n ennill, chi'n mynd trwyddo, os chi'n colli chi mas. Ochr bositif, mae pob clwb wedi cael mwy o gemau oherwydd y gystadleuaeth. Falle yn y fformat le un yn mynd trwyddo mewn pŵl o 5. Fi'n credu os chi wedi colli'r 1 neu 2 gêm gyntaf, mae'n teimlo fel tyma bach o dead rubber fel maen nhw'n gweud ar gyfer y trydydd a'r 4edd gêm. Falle mae hwnna'n rhywbeth i'r undeb i edrych yn ar gyfer blwyddyn nesaf. Right, wel, mi fydd Glynebwy llawn cymhelliant heno, dyn nhw ddim wedi bod mewn ffeinal ers 27 mlynedd. Dyma'r tîm i chi, dyma'r chwaraewyr sydd wedi teithio. Joe Franchi, capten y clwb, yn neud ymddangosiad rhif 200 heno yma wrth ochr ei frawd wrth gwrs, Dom Franchi. Mae fe'n chwarae gêm rhif 150 am noson i'r brodyr lleol. Y ddau wedi ei magu a'i tyfu lan wrth gwrs yn Glynebwy, a wedyn Evan Lloyd, trydydd ar restr pwyntiau cwpan Super Rygbi Cymru, felly bydd e'n edrych i arwain y tîm tuag at y tlws na heno, ac yn gynharach fe gath Ifan Phillips cwmni'r ddau frawd. Diolch i chi, a'n cael cwmni fi, mae 2 frawd sy'n hen gyfarwydd gyda ware gyda Glynebwy. Joe Franchi, 200 o ymddangosiadau, a Dom Franchi, 150 o ymddangosiadau. First of all, a massive congratulations on reaching the milestone. How special is it to do that, especially with your brother? Yeah, well, you know, any man who's playing for his local club will tell you 200 games is something special, but to do it alongside your twin is just extra special. Obviously, the 150 caps for Dom as well is a massive achievement from him. So, yeah, we're just looking to make some history for the club. You know, first final in 27 years, and we want to go one better than we did 27 years ago and lift that trophy. You're in great form at the moment in the league and in the cup. Attacking this game, has anything changed going into this game? No, nothing at all. You know, we like try and keep the focus on ourselves, try and implement our game in tonight's game. You know, nothing really changes in terms of our process and our approach to the game. Yeah, there's something on the line tonight, but we just try and focus on ourselves and make sure we put our front foot forward first and foremost. Thank you very much both. All the best tonight. It's a special occasion, so enjoy it. Cheers, guys. Dwi'n mynd off I edrych am prif fforddwr Glynebwy, Jason Strange. Jason, you've already beat them earlier in the season. How much confidence can you take from that? Yeah, the game up here, we played really well, and we were really pleased, not just with the result, but with the performance. But we know tonight's a different occasion. Llandovery are always going to be difficult on their home ground, and we're going to have to be at our best to win. Not to put any more pressure on yourselves and the team, but it's been 27 years since Ebbw Vale, lifted this cup. Does that pressure add anything to the occasion? No, we've just got to worry about the present. You know, we can't do anything about the past, and we're thankful to be really grateful for the team and how hard they've worked, and hopefully they'll get their rewards tonight against what's going to be a tough Llandovery team, but we'll give it a best shot. Jason, thank you very much. All the best this evening. Thank you very much. Cheers. Jason Strange fyna'n rhy garedig I weithio Ifan Phillips. Mae nhw wedi colli'r ffeinal na. Oedd e ar y cae yn erbyn Llanelli 27 mlynedd yn ôl. Ond mae dîm yn llawn bygythiadau. Sut mae stopo nhw heno? Fi'n credu bod yn amlwg edrych yn syth ar Glynebwy a gweld bod ochr gorfforol y gêm yn gryfder mawr. Mae'n defnyddio gêm gicio hir a chywir. Evan Lloyd I gael tiriogaeth, ennill y bil yn uchel nôl yn hanner y gwrthwynebwyr, a wedyn maen nhw'n mynd i'r sgarmau symudol a'r sgrym yn aml. So Joe a Dom yn hanfodol bwysig yn y ran na. Ie, yn siarad am y sgarmes. Joe Franchi, 14 cais iddo fe. Ifan Phillips, 10 yn y gyngrair, 4 yn y cwpan. Yn amlwg mae pobl yn ymwybodol o'i bygythiadau, ond methu stopo nhw. Ie, yn sicr fi'n cael ei mae Glynebwy yn wir yn edrych am I pac nhw I roi nhw ar y drod flan, a'n enwedig gyda'r sgarmau symudol. Ni gyd yn gwybod fe mor bwysig yw'r ardaloedd gosod ar
ardaloedd sylfaenol, a mae'r sgarmes symudol hynod arf bwerus I Glynebwy, felly mae'n bwysig iawn bod Llanymddyfri yn gwybod hynny, a mae swydd enfawr gyda'r pac I trael atal grym a pŵer pac Ebbw Vale. Right, ni'n mynd I droi'n sylw at y tîm cartre. Fel ni'n gwybod, maen nhw'n anelu am eu trydydd teitl mewn 4 blynedd. Mae'n amser dda iawn I fod yn borthman. Rownd Derfynol yr Rygbi Prem. I bas arall I Rhys. Y cais gyntaf o'r ornes. Pencampwyr yr Rygbi Prem ydi Llanymddyfri. Y porthwyn sydd yn dathlu. I Taylor Davies. Na, mae wedi cyrraedd hefyd. Wel, y dipyn o waith gyda'r bachwr I wneud. Y porthwyn, pencampwyr, cwpan uwch adran Cymru. I Warren, croesi sy'n y gaeth. A mae Rodri Jones yn ymestyn led y pen. Llanymddyfri sy'n cipio uwch gyngrair Cymru am yr ail blwyddyn yn olynol. Dyma'r tîm cartre chi, Jack Davies, felly y chwaraewr ifanc sy'n dychwelyd o Scarlett I wario Llanymddyfri heno. Bydd y cefn o'r hebos yn edrych mlaen i'r achlysur ar fanc yr Eglwys. Taylor Davies, prif sgoriwr ceisiau y gyngrair tymor diwetha am frwydr felly rhwng y bachwyr sydd o'n blaenau ni. Ac ar y fanc mae Jack Maynard sy'n gobeithio gwneud ei 2 ganfed ymddangosiad i'r porthwyn. A Ross Evans yn ymuno â ni nawr. Cydbwysedd da trwy gydol y cwpan rhwng y profiadol a'r ifanc. Ond dyma chi, heno, ffeinal, beth wedi colli'n llawn hyder? Ni getre, so mae chance da ni. Gobeithio mae'r boys wedi cael perfformiad ardderchog heno, fe eisiau hwnna. Mae pac Glynebwy, maen nhw'n hynod o brofiadol, hynod o bwerus. Fa mor bwysig yw I chi gallu treul atal grym a pŵer nhw yn wedig gyda'r sgarmes symudol na? A gwmwys na pethau ffocws wythnos, ti'n cadw mas o dweud gen I dechrau, ond wedyn mae'n rhaid I delio'r gysgym nhw a sgarmes symudol, mae'n arf mawr I nhw. Chi'n enwog Eiros am ffordd ymosodol y chwarae, os unrhyw beth yn newid hyn oherwydd bod hi'n ffeinal? Na, mae'n bwysig iawn I ni bod ni'n reoli'r tempo'r gêm, mae bel yn symud a ni chi'n dangos beth I chi'n neud. A ti wedi dod â chwaraewyr profiadol nôl. Pa mor agos mae'r tîm falle i'r 15 cryfa sydd ganddo chi? Eitha agos, ond mae'n gret, mae boes ifanc wedi cael cyfle trwy'r campaign yma hefyd, a mae'n bwysig mynd y ddau ar y fanc, a gobeithio mynd i gweld cyfle nhw ar yno hefyd. Wel, ni'n mynd I ddangos rhai o'r ceisiau ni wedi gweld trwy gydol y tymor. Na Tom Cyffwrdd yno fe, dyma'n union be ni'n mynd I weld mwy ohono i'r os hyn yma? Na ffôn ni wario'r gêm, ti'n gwybod symud y bel, a chreuwyr ni eisiau dawnus, eisiau cael y bel yn dwylo nhw. Mae tymor hir o'ch blaenau chi. Oeddi hyn o'n teimlo fel y cam cynta, tuag at mwy o lwyddiant? Ie, yn gwmws, mae'n bwysig, ni gytre cael y tlws yma, a wedyn ni disgwyl mlaen I gêm yn fawr sy'n dod. Ros, diolch yn fawr. Gewn ni sgwrs gyda ti yn ystod y gêm, gobeithio. Right, ni wedi sôn falle am Llanymddyfri yn ildio nifer o bwyntiau yn y gystadleuaeth yma. Ti'n disgwyl gweld rhywbeth tebyg o ystyried pa mor gywir mae Glynebwy wedi bod? Na, I fod yn onest, chi wedi edrych ar fel dosraniad oedran Llanymddyfri wrth I nhw fynd trwy'r cystadleuaeth cwpa. Maen nhw wedi bod bach yn fwy ifanc, ond os ti'n edrych ar y tîm yn wedi dewis heddi, maen nhw'n llawn profiad, llawn boes sydd wedi chwarae gemau o'r safon yma o'r blaen. A fi'n credu, gyda'r profiad sydd yn tîm Llanymddyfri, fi'n credu bod angen y gemau mawr yma I nhw I gael amddiffyn gyda'r angerdd yna sydd I cadw nhw'n llwyddiannus yn y gorffennol. Right, diolch am y tro. Ein ffeinal gynta ni, ffeinal mawr Super Rygbi Cymru, munudau'n unig I fynd tan y gic gynta, felly mae'n bryd I ni ymuno a'n tîmau sylwebu. Rodri Gomer ac Ifan Phillips sydd gyda chi yn y Gymraeg, Dave Rogers a Tom Hancock are your commentators in English. Croeso cynnes ifanc yr Eglwys ar noson braf o Wanwyn. Mae ffyddloniad y porthwyn heno yn gobeithio gweld y tîm cartre yn cipio 4 teitl mewn 2 blynedd. Ond yn fwy arwydd y cael y bosib yn anelu I godi Cwpan Cymru am y 4 tro i'w dyrchafu uwchben rhai o glybiau enwoca Cymru, megis Abertawe, Pen y Bont a Chasnewydd. Bydde hynny'n golygu taw nhw yw'r 5 tîm mwyaf llwyddiannus yn hanes y gystadleuaeth hon.
Llanymddyfri yn gwrando ar y bregaeth ola. Jason Strange mae'n mynd â fi gyda Glynebwy. Môr gyfarwydd wrth gwrs a gweld Llanymddyfri yn gwisgo'r gwyrdd. Mi fydd Glynebwy yn gobeithio eu hatal nhw heno. Yn gwir dir gwent. Un rownd derfynol yn unig mae Glynebwy wedi cyrraedd a cholli oedd eu hanes nhw yn erbyn Llanelli a hynny dros chwarter canrif yn ôl. A ddau gŵr yma yn arwen i tîm i'r maes. Boes o'r dre, o Glynebwy, yr efeilliad Ron Franci a'r capten, y Joe Franci, yn naill yn ennill i ganfed cap a hanner a'r capten, 200 o ymddangosiadau dros Glynebwy heno. Os ewch chi nôl i'r tro diwetha yna. Glynebwy ymddangos mewn ffeinal, oedd hynny dros chwarter canrif yn ôl, a mi roedd i prif y fforddwr Jason Strange wrth y lliw fel maswr y diwrnod hwnnw. Digon o wynebau cyfarwydd a phrofiadol yn hîm Euros Evans hyn yma. Cwbl o fois o Scarlets yn y triol Jack Davies ac Ian Abraham. Carwch lygad barcud arnyn nhw ar ysgellwr chwyth yna, Harry Dole. Mi fydd Adam Warren a Johan Hughes y profiadol chwaraewyr yng nghanol ca yn gobeithio ryddhau yr olwyr peryglus yna allan yn yr erwe agored. Digon o brofiad hefyd yn rhan o garfan Jason Strange, yn enwedig pan edrychwch chi ar y fainc. Maen nhw wedi mynd am brofiad Fanc yn fwy na unman. Boes fel Cameron Regan, Lewis Young, Jonathan Evans, boes sydd gyda tomen o brofiad ar y lefel yma. A mi siŵr rhyngthyn nhw, fe allan nhw helpu Glynebwy i gipio'r cwpan yma am y tro cynta. A rhoi'r dolir yna o 1998 y tu ôl iddyn nhw. A Rownd Derfynol Cwpan Super Rygbi Cymru wedi dechrau. Gic hir lawr i'r ddwy ar hugen. A jyst i'ch atgoffa, snellau melyn ni'n cadw llygad arnyn nhw hyn o'ma. Mae'r maes artiffisial newydd yma ar Fanc yr Eglwys hefyd wedi cael ei llinellu gyda'r pêl drod, llinellau pêl drod yna. Wrth yn ochr i, mae Ifan Phillips. Ifan, ti'n newydd bod yn siarad gyda'r prif hyfforddwyr, a yna dipyn o gyffrom ti'r gêm yma heno. Os yn sicr, yn cael ei fod digon o nerfau hefyd wrth gwrs sy'n amlwg gyda'r achlysur. Cael ei fod y ddoi hyfforddwr moyn gael y ddechreuad gorau posib. Rodri Jones yn cario'r bêl na'n fflat at y lein. Tip hwyr yna at Adam Warren. Ni symudiad bach ddestlus oddi ar gwt y lein gan y porthmyn. Y gystadleuaeth ar y llawr. O, mae'n edrych fel bod Dom Franci, fi'n credu yw hwn, y canolwr, efallai wedi cael rhyw ergyd i frawd wrth i ochr yna, jyst yn siŵr bod e'n o reit, ond mae'r meddygon yn edrych yn bryderus iawn fyna. Chi byth mae'n gweld e. Geri jyst yn cael knoc ar ei benne, oedd e'n araf iawn yn codi. Yr y bach o siglad, a mae'n drist iawn i weld e'n gadael y ca. Fel nes i sôn yn barod, 150 o ymddangosiadau i'r clwb. A dechreuad gweithaf bosib i fe fel unigolyn. O, gobeithio. Gwni weld e to fan hyn nawr. Dwylo hyfryd yn dod i. Ond Franci'n cael ei ben yn y man anghywir. A mae'n edrych mewn Gwyn dipyn o drafferth fyna, anhebyg o welwn ni yn ôl ar y ca yma. Yn anffodus, sa'n lle gwele yn dyn ôl mlaen ar y ca, yn wedig ar y llawr. Gweli'n anodd iawn, mae'n darganfod i ddradau, ond gweithio neu'n gwella'n gloi.
Dyna am le mae nerth nhw yn y Glynebwy yn y 5 lan. Ie, yn bendant, bydd Glynebwy yn edrych ar y pac i treol gadw nhw ar dro'r blaen. Treol RYGBI Bale, Llanymddyfri lawr, gwmwyd â phosib. A ni'n gweld tro ni y pwysau ar grym gan y 5 bol gan Glynebwy. Falle y drwch blewyn gyda'r llwyddiant mae Llanymddyfri wedi cael dros y tymorau diwetha. Nhw yw'r ffefrynnau, ond Glynebwy eisiau wedi cyflawni'r dwbl yn erbyn Llanymddyfri yn y gyngrair. Mi fydda nhw'n teithio yma'n llawn hyder. A cadw'r Bale yna yng ngrym y blaenwyr. Yn troi at y drod dde. Harris. Gan Ebbw yn gwneud yn wych i ddawnsio. Allan o'r dacl gyntaf yna. Ac yn codi'r pwysau. Y cwrson dda gan Llanymddyfri. Taylor Davies. Dal i ddyn. Coleri. A man o ddynion dros ben fan hyn. Beren Watkins yn troi mewn. A hynny'n gadael y gwagle ar y tu allan. Gwrthrycio, hyrddiad a hanner gan y fforthmyn. Ond mi oedd yna gan sefyll. We've got the penalty here. The turnover's fair there. No. Ie, rybydd cynnar Shifted and then we didn't react. Offside. Glynebwy, os maen nhw'n cico'n llac. Neu cwrso y gic yn wael. Mae'r triol sy'n gan Llanymddyfri ar y ca. Yn hynod o ddanserus. A hanner cyfle fyna i Llanymddyfri. Mae'n yn ffodus yn ildio'r cic gosb. Correct, yes. Gwaith gwych gan Cian Abraham gyntaf i gyd. I mean, you got to react a little bit. Meisi'r Bale uchel yna. Oedd yn edrych fel wedi troi y safle amddiffynol yna yn safle ymysodol defnyddiol. Ond dan y lach maen nhw unwaith yn rhagor. Y tro hwn yn tynnu allan. Cario'n grif yng nghanol ca, mae Ryan Jenkins. Rownd y gornel, y prop, pen rhydd Luke Garrett, gynt o'r dreigiau. A maen nhw'n ennill metre fan hyn drwy'r chwarae tyn yn bygwth y porthmyn o gwmpas y cyrion. Pob un o'r ymdrechion yma yn mynd ar ymwelwyr gam y nes at linell gais y porthmyn, ond camgymeriad yn agor y drws i Cian Abraham. Lee Rees yn dadlwytho, y Bale yn amlan yn anffodus, ond y fenter yna i chi wedi dod i ddisgwyl a charu gan Llanymddyfri. Ie, mae'n gret i wylio Lee Rees. Sawl gwaith ni wedi gweld e. Unrhyw hanner cyfle, mae'n ffansio unan, mynd amdani. Troi set amddiffynol mewn i gyfle ymysodol. Un bas hir allan i'r asgellwr, ni wedi gweld e. Unwaith yn barod, fa mor dillodrus yw e, un yn erbyn un. Ond y tro hyn, am ddiffyn Glynebwy yn ei warchod. Ond unwaith o rybydd o ymosodiadau Llanymddyfri. Crouch! Bind! Set! Sgrym dda gan Llanymddyfri. Ar goffen rhydd Jamie Hughes. Back we go, lads. Back we go. Come on now. Wel dyw'r gwir Drive straight, up and over. o Went ddim yn fodlon iawn gyda'r penderfyniad yna, ond oedd e'n amlwg iawn i fi yn y dan bwysau. Ie, yn sicr ni wedi sôn, faint mor grif yw pac Glynebwy, a faint o bwysau sy'n arno nhw i roi i'w dîm nhw ar y drod flan, ond na chi gic. Ond mae rai ni sôn, mae hen digon o brofiad yn y reng flan a Jamie Hughes, Beren Watkins, Taylor Davies, hen digon o brofiad. Felly maen nhw'n yn gwybod yn union i swydd nhw. A ni'n gweld Jamie Hughes yn mynd ars yn sgwar. A wedyn y propen tin. Adam Williams yn mynd am mewn, yn treol peintio'r pictiwr na fel bod yn mynd amlan. Ond na chi gyfle nawr i Llanymddyfri. Ar y gic wedi gosod
Llanymddyfri, metre'n unig yn bryn, ond y pethau elfennol yn mynd yn erbyn y tîm cartre. Tackle! Methu ag ennill y lein yna, cystadlu ardderchog gan yr ymwelwyr. A'r mewnwr yn ysgwyddo'r cyfrifoldeb yna a godi'r pwysau. Cic dda gan Rory Harris, ond parhau i bwyso mae'r tîm cartre. Ie, bydd Llanymddyfri yn siomedig iawn. Ddim quite digon clinigol, 5 metr allan, ond mae rhaid chi camol ymdrech blaenwyr Glynebwy yn mynd lan yn uchel. Ond mae dal y pwysau ar Glynebwy. Newid tactegau nawr, dyw'r hyrddiad ddim yn opsiwn, felly maen nhw wedi llwytho canol ca gydag ambell i blaenwr. I gwt y lein, eto'r cystadlu yn golygu bod y bêl yn cael ei hennill gan Glynebwy. Mae'n gwneud i gwaith cartre yn dyn nhw. Ie, mae Jack Pope yn wych yna, yn darllen y chwarae, darllen y symudiad yn wych. Yn gweld bod Llanymddyfri di taflu 2 dyn allan y tro cynta. A wedyn, yn darllen y chwarae yn wych. Mae disgyblaeth Llanymddyfri ar y funud yn ei gadael nhw lawr. Dyn nhw ddim yn gallu adeiladu unrhyw bwysau. Achos bod nhw'n ildio dro ar ôl tro. Candi gan Evan Lloyd. Lawr i hanner Llanymddyfri. To be fair, when we set for your line out, if we are going to jump out, we need to come back in. Let's not linger out there before the ball comes in. Get the timings right. Euros Evans, wel, mae wedi bod yn y sefyllfa yma droion dros y tymorau diwetha. Record neilltuol. Erioed wedi colli mewn rownd derfynol Llanymddyfri. Dipyn o gamp petai Glynebwy yn gallu torri'r record yna hyn o'ma. OK, now. Llanymddyfri'n neud bwyd yn anodd iawn. Gwrthrycio. Stuart Worrell. Gwrlawn i'r tackle drosti'n gryf hefyd. No. Erfyn am y gic-gost. Dynerthol gan Joe Powell. Cadw'n gyfyng, dyna tactegau Glynebwy, dyna'i nerth nhw ynddo fe. Ie, yn sicr, ond ar y hanner ffordd, rhaid chi creu cyfle i gico i clirio'ch tir chi, neu treol mynd allan yn llydan, ond gwaith gwych hwnna gan Stuart Worrell. Sawl gwaith ni wedi gweld ei wneud na trwy gydol i yrfage yn y pengwys glas na, yn cael ei ddwylo ar y bêl yn y rafi, nath e arafu y sgarmes lawr y tro cynt, ond y tro hyn yn gael y canlyniad o moyn yn ennill y bêl. Wel, Iwan Hughes yn cweit mor lwyddiannus gyda'r gic y tro yma. Mae dal yn gyfle masodol. Y lein yn cael ei hennill y tron. Rory Jones yn neud yn wych i blycio'r bêl na oddi ar ei bygyrnau. Darian Watkins, ffug bas dros y llinell fantes. I newid cyfeiriad. Flash yn ôl, hepgor allan at Cian Abraham. Hwna'n dacl uchel yn dadlwytho i Taylor Davis. 5 metr yn bryn. Y porthmyn ar rheol fantes, mae'n siŵr yn cael ei chwarae. Yn wedi ynysu fyna. Nôl ddewn ni am y dacl uchel yna. Ond mae Glynebwy yn cael ein anodd iawn i ddygymod gyda'r ysgellwr ysgawn droed mae Cian Abraham ar y funud. Ie, smudiad da gan Llanymddyfri yn dod nôl i'r ochr dywyll.Wn i ddim quite yn siŵr os oedd eisiau y bas hir gan Iwan Hughes yn hepgor yw 2 neu 3 chwaraewr, ond maen nhw'n gwybod yn union pwy maen nhw yn trial darganfod. A fel sy'n sôn, Cian Abraham just yn fer. Fetho nhw safle tebyg iawn rai munudau yn ôl. That's one sideways. Ball still on. Adeiladu. Gymôn. OK, the second is used. Taylor Davis. Wedi gymorth yn dod gan yr olwyr. Cadwyn dyn. Mae'r bêl wedi dod nôl. Na, mae wedi cael ei dal oddi ar y ddear. Gwaith amddiffynol ardderchog gan yr ymwelwyr. O, war y teg i pac. Glynebwy
o'n i'n meddwl oedd Llanymddyfri di adeiladu'r sgarmes ymwydol yn bert iawn. O'n nhw gyn sgwar. Oedd y dynion yn y safleoedd cywir. Ond nath y dyfarnwr sôn, nath e gweud i Tyler Davies, mae rhaid defnyddio'r bêl. Mae'r sgarmes ymwydol wedi cael ei atal dwywaith. Felly rhaid nhw ddefnyddio'r bêl na, ond yn anffodus, yn cael ei Tyler Davies just yn darganfod unan yn stwc yn ganol y sgarmes ymwydol, yn darganfod y llawr, ond just twtch yn rhy araf. Ond mae hwnna'n hwb seicolegol enfawr i pac Glynebwy. You good? Yeah, of course. Yeah. Lads, a lot of talking, yeah. I'm all for asking for questions. It's just like, okay, yeah. Scrum wedi bod yn daclus hyd yma. Wyneb cyfarwydd. It's not every stoppage, yeah? Da Young, cyn brif fforddwr Caerdydd, cyn Brop Pentyn. Cymru hefyd. Crouch. Bind. Set. Hold. Scrum Llanymddyfri. Sefydlog. Jenkins yn cario nerthol. Torri'r dacl gynta. A Rodri Jones dros y bêl yna yn pledio am y gic gosb. Mae'n gic a hanner i godi'r pwysau, chwarae teg gan Evan Lloyd. Mae hwnna'n allanfa perffaith i Glynebwy. Y sgrym yn sefyll yn gadarn, yn sgwar neis. A'r wythwr Ryan Jenkins yn cario nerthol. Cefyd tuag at y maswr Ioan Hughes a Stu Worrell. Yn mynd dros y llinell fantes na, neud y gic yn rhwyddach i'w maswr e. A ni'n gic da iawn. Eto, maen nhw'n fentrus yn dyn nhw, maen nhw'n fodlon mynd i gwrt y lein. Mae hynny cynnig gymaint mwy o opsiynau ymysodol, ond mae Glynebwy yn gwybod yn iawn beth nhw'n trio wneud. Powell. Cael ei ddal yng nghwrt y lein. Mae'r meddiant nôl gyda'r ymwelwyr. Hughes. No. Harris. Eto, mae'r cwrso'n dda. A dwi ddim yn lan, ond mae'r brwsio nôl ar ochr y porthwyn. Jack Davies. Release Queen! Canolwr profiadol yng nghanol ca. Rhywbeth yn anni ben. Not part of the tackle. Easy, lads. Does ddim llif i chwarae'r porthwyn fel ni wedi arfer gweld i fan ar y funud. Maen nhw'n dan bwysau, a mae'n edrych fel bod nhw wedi cael siglad. Ie, yn cael maen nhw'n gwely'n anodd iawn i roi platform i rolwyr ar un o bryd. Yn gwely'n anodd iawn i ennill pêl glân o'r llinell. Ond mae rhaid canmol Jack Pope. Hen digon o brofiad ag erbyn hyn. Yn ei wario gyda pen a bont. Yn amlwg heno gyda Glynebwy yn ennill y bêl yn yr awyr. Ond yr amddiffyn hefyd unwaith to yn cael ei Jack Pope oedd e. Mae swyddiant Glynebwy y tymor yma wedi cael ei adeiladu ar bacrif sgarmes ymwydol ac amddiffyn da. Cos yw'r tîm cartre heno am godli'r tlws am y pedwerydd tro. Mae'n rhaid iddyn nhw ffeindio rhyw ffordd o ddatgloi'r amddiffyn cadarn yma. Crouch! 15 munud o hare. Yn ddi-sgôr. Ni mor gyfarwydd a gweld ceisiau'n llifo yn y gystadleuaeth yma. Mae'n nerfau ynghlwm ar noson yma. I'r ochr dywyll maen nhw'n mynd. Warren. Bwlsio allan o'r dacl gyntaf yn dadlwytho hefyd yn gelfydd iawn i Osian Davies. Camgymeriad, y bêl. Cyflymu pethau, mae'r Lee Rees yn wneud. Number 1 is offside first, which forced the knock-on. Beth oedd y gic golles i hwnna? Where I am.
Fi'n credu... Number 1, offside. Na ni, Cam sefyll. ar ateb i ti. Cam sefyll. Cam sefyll gan y prop Penrhydd, Luke Garrett. Oedd y scrum yn sefyll yn sgwar. Oedd yn rhediad nerthol gan Adam Warren. Ond jyst yn anffodus, jyst y cydlyniad ddim cweit na. Fel nes i sôn, ni mor gyfarwydd i weld popeth yn stico i'r dwylo gan Llanymddyfri. Ond y tro hyn, Ceri Joe Powell nath golli'r bêl. Lle diffyg cyfathrebu rhwng y mewnwr ar blaen y sgellwr, ond chwch i cyfle. Mi'n siŵr na ni weld Glynebwy yn cystadlu am hon. Nid am y tro cynta. Llanymddyfri 5 metr yn bryn. Lads, we're not set correctly. You're managing your players. We'll get going. Glynebwy. A fedrwn nhw wneud i'r holl bwysau yma gyfri. Advantage, yes, 5. Ddiffyn ardderchog gan Llanymddyfri, ond mae Lee Rees yn gwneud yn wych. Dyna ni hwnna nôl a Corey Castell a mae e gosod y capten yn croesi am gais unigol Henigam. Ware teg i Llanymddyfri. Ysgarmes symudol ddim yn symud, ond nes di ofyn bod eisiau rhywbeth special i datgloi'r amddiffyn yma. A pwy arall, ond y mewnwr profiadol Lee Rees. Y prop Pentyn, a'r boi diwetha chi moyn gweld yn redeg tuag ato chi. Y mewnwr Lee Rees. A ma' hwnna'n wych, yna chi ffordd i gael eich tîm ar y sgorfwrdd. Tegwch mae Glynebwy wedi amddiffyn yn ddewr iawn dros yr 20 munud agoriadol yma. Mae pwysau'n ormod yn y pen draw. Trosiad yn gywir gan Iwan Hughes hefyd. Mantes y tîm cartre allan i 7 pwynt i ddim. Lee Rees a'r drod chwith godi'r pwysau. Non mor bell a Morgan Richards. Wrth ymosod, lan dros y llinell ddeg. Do, cadw i byth y blaenwyr. Cyn troi at yr olwyr. Ongl syth. Ond y dacl yn gadarn iawn gan Rodri Jones. Yn cwrdd ag ar y llinell fantes. Nawr maen nhw'n lledu. Amddiffyn y porthmyn yn drefnus. Y bwlch yn hanner agor fyna i Jack Pope. Rownd y gornel. Cameron Davies. Maen nhw yn mynd ymlaen. Angen i ddisgybleth amddiffynol. Llanymddyfri fod yn gadarn fan hyn. Hepgor allan â hi. Yn llechu'r rystlys yma, Sean Parry. Gynt o Bontypridd. A Canada. Redwch neu byd o. Cryfange Rodri Jones dros y bêl yna. Neu Lee Rees falle. Ond ymlaen yn y dacl oddi ar y pen yn ôl y dyfarnwr. Glynebwy nôl amddiffyn, trefnus iawn. Mae rhaid i chi gydnabod hynny gan y tîm cartre. A'r disgybleth hefyd, ddim yn ildio. Hynny mor bwysig. Lleddi fe allan ar y mynydd amddiffynol yna. Yn y pen draw yn gorfodi'r camgymeriad i fan. Set amddiffynol gwych yna gan Llanymddyfri. Chi'n gweld, mae'n gemau mowr, mae rhaid i'r chwaraewyr profiadol sefyll lan, a wnaethon ni weld Rodri Jones yn rhoi dacl nerthol mewn yn ganol ca i roi Glynebwy ar y drod ôl hefyd. Lee Rees yn cael ei gyfrangu ar y bêl, yn rafu bêl
Glynebwy lawr. A nawr, maen nhw wedi cael ei wobrwyo gyda llinell ar yr hanner ffordd. Ond, dyw nhw heb gael cryn lwyddiant o'r llinell. Beth hwnna, 4 nawr wedi i colli yn y leiniau. A bant y Glynebwy unwaith yn rhagor. Lledi yr ail gymal, ongl hyfryd gan y canolwr Cam Davies. There's no release anyway. 9 back on. Eto, profi'r porthmyn ar yr ochr gyfyng yna. Cyn newid cyfeiriad. No Mewn 8. at y llinell 15. Sythu. Dadlwytho. Ond mae yna fylchu. Ryan Jenkins, yr wythwr. Dyna ni nôl. Hepgor yn hyfryd. Allan y hi at y cefnod Morgan Richards. Yn ffigio 5 metr yn bryn o dacl. Holl bwysig i lorio fe. Fig bas. Gan Harris. Y mewnwr. Carwyn Dyn, mae wedi mynd mlaen o bosib na'r dyfarnwr yn y fan ar lle, mae e'n bodlon. Push, push! Torchi Llewis, ton ar ôl ton, yn bwrw yn erbyn y mir fan hyn. Wedi mynd sy'n nôl. Ar gic-gost hefyd. Ball is back. Pillars are offside. You were offside, the line is the offside. Wel, amddiffyn, o'n i'n canmol amddiffyn. And still got to be up. Llanymddyfri rai eiliadau nôl. Nilon nhw gam ddarllen ymysodiad. Glynebwy fyna'r bas enfus yna allan at Morgan Richards. A bron iawn i'r cefnwr dirio. Dyma le mae'r gwir dir yn joio bod. 5 metr yn bryn, lein. Dyma i bara menyn. Dyma pam taw Joe Franchi i'r capten a'r bachwr yw prif sgoriwr Super Rygbi Cymru y tymor yma. Y bêl Dani Gesel. Yr 8 yn hyrddio fel un. Yr olwyr yn ychwanegu rhywfaint o bwysau. Nid y dechrau gorau falle. Ond am ymlaen maen nhw'n mynd. Gam wrth cam. Franchi yn torri'n rhyd yn plymio ac yn sgorio. Glynebwy'n taro nôl. Pwyll am y nyddger i gyd yn dangos gan Glynebwy. O'n i'n meddwl o Llanymddyfri wedi gwneud yn wych i atal y sgarmau symudol i ddechrau off gyda, ond y pwyll a'r pwer yn dod a ddorolwyr ymuno gyda'r sgarmau symudol i treol ychwanegu y bwysau nhw a wedyn y bachwr fel nes i sôn Joe Franchi yn tirio a mae wedi gwneud hyn tro ar ôl tro tymor ma wrth gwt y sgarmau symudol a mae hwnna'n rybydd i Llanymddyfri. Bydde ti'n joio bod yn fachwr ar gwt y pac yna, bydde ti fan? 15 cais y tymor yma i Joe Franchi. 5 yn y gysylltiad gwpan. Y trosiad yn gywir gan Evan Lloyd. Mae'n gyfartal ar fanc yr Eglwys. Which way you go? I can work out. Taw Llanymddyfri enillodd grŵp A yn gyfforddus. Gyda 2 bwynt ar hugen. Credwch neu byd o'n nhw'n ildio yn gystadleuaeth y gwpan. 32 o bwyntiau ym mhob un gêm. Mae'n record a hanner yn dweud. Dwi'n llawer o dimoedd yn ennill. Na, yn gwybod yn sgoriau fel la. Mae'n sicr yn helpu pan chi'r sgoro ceisiau. Yna'n union be mae Llanymddyfri gallu gwneud. Mae'n sgoro o dim byd. Mae unigolion gyda nhw. Sy'n dwy llodrus i lle creu. Ddim ar y funud, mae'n chwarae'n ddwfwn. Chwaraewyr wedi ynysu. Mae'n rhaid nhw adeiladu o'r newydd fan hyn. Watkins. Ar ffug bas yn oeth yn rhagor. A maen nhw'n gwneud bywyd yn anodd iawn. I Lee Rees. Dyn nhw ddim am roi unrhyw ryddid i'r arian byw o fewnwr.
penderfyniad cywir, jyst pinio nhw nôl. Cadw Llanymddyfri yn hanner ei hunain. Dyw'r cydlyniad ddim cweit na gan Llanymddyfri ar hyn o bryd. Maen nhw'n gwely'n anodd iawn i fynd dros y llinell fantes. Dal sownd i'r bel, ailgylchu'r bel. Na prima Llanymddyfri'n dda. Pa mae'r cyflymdra y ryci yna. Oddi tan rhyw 2 reiliad. Ond ar hyn o bryd mae Jack Pope yn ei smonach o'r llinell ymysodol Llanymddyfri. Ball is there. Dyw'r safle gosod ddim yn gweithio o gwbl i Llanymddyfri hyn o ma. A hynny... You can hook back, don't kick through. Golygu na sy'n rhyw sylfaen ganddyn nhw i mosod. Aris, wel mae honna wedi cael ei mesur i'r dim yn glanio just i allan i'r ddwy ar hugen. Wel, lawr wrth ochr ca, mae Lauren Jenkins yn cadw cwmni Eiros Evans, fi'n credu. Eiros, ni wedi gweld yn digwydd sawl dro, lein sgarmes Joe Franchi yn tirio. Mae'n un peth bod yn ymwybodol o'i bygythiadau peth arall gallu stopo nhw. Na, yn gwmwys. O'n i'n meddwl o'n i'n gwneud digon, ond dath y cefnwyr mewn i ychwanegu bach o pwysau a wnaeth yn mynd drosto. Beth yw'r neges fyna? A'i disgybleth yn y lle cynta? Ie, fi'n credu, mae chi delio gyda'r pwysau a wneud hwnna'n digon gloi cyn i ni cael tyfu fe rydyn ni'n mynd yn sgarmes caled. Jyst gael cyflyn am Lee Rees, fe ffeindiodd ffordd trwyddo yn y lle cynta, pwyntiau cynta'r gêm. Ie, gwmwys, pan ni'n yn yr ardal iawn o'r car, ni chi'n neud yna, ond yn bwysig mwylinach ni'n gwella i cael bach mwy o pêl. Eiros, diolch am nawr. Ni eisiau cael rhagor o bêl, a wneud mwy gydag e hefyd. Maen nhw wedi cael eu cyfleoedd, un cais yn unig. A mae'r cyfnod diwethaf yma wedi bod yn byty'r gwrddion. Nhw sy'n pwyso. Ac am ddiffyn am ei bywydau mae'r tîm cartre. Dyna ni nôl. Gymnerthol yng nghanol ca. Heads crag oedd nhw. Clo gynt o Gwyddelod yn Llundain. Bellach yn rhan o garfan y Scarlets. Hepgor allan a hi. Unwaith yn rhagor yn llechu fan hyn yma, Sean Parry. Digon gyfforddus yn dweud yn yr erwe gored. Worrell yn mynd amdani, mae wedi ennill y bêl tro hwn, dos bosib. A Taylor Davies yn gymorth iddo. Dwylo cyflym allan a hi, a Harry Dole. Trio i gam o gamu heibio i ddyn. Taylor Davies, allan o'r drws gefen, nawr mae'n y gyfle. Worrell. Y gwrw Aberteifi. Gwaith amddiffynol ar dderchog. Sa'n siŵr am pwy oedd e. Fel gile am y bêl. Nath yr wythwr Ryan Jenkins yn wych fyna. Taylor Davies yn neud y toriad. A wedyn yn darganfod Stuart Worrell, ond ar tu fewn Stuart Worrell, pwy o'r na, on Lee Rees. Tro hyn, yn dwy'n y bêl, dwylo da, allan i'r asgell, ond gweld Stuart Worrell, pwy oedd ar tu fewn, on Lee Rees. Os bydde Lee Rees wedi cael ei ddwylo ar y bêl, byddech chi'n ffansio o'i chances e, on yr wythwr. Ryan Jenkins. Sean Parry oedd e dros y bêl. Mae'r Bryn Sgellwr wedi cael gêm amlwg iawn hyd yma. Wedi cyfrannu mewn sawl elfen. Dyna pam mae wedi cael cydnabyddiaeth. Wedi cael ei gapio dros Canada. Yn enedigol o Gymru. Cyn bo Sean Parry'n gael ei gryfangu ar y bêl. Oedd Ryan Jenkins just yn sefyll rhwng Stuart Worrell a Lee Rees. I atal i Stuart Worrell rhag gael y bas na i ffwrdd. Ond wedyn, Sean Parry yn gael ei ddwylo ar y bêl yn ennill y gic-osb. Nid yn ddod y tafliad ddim yn syth. Ar gystadleuaeth gan y porthwyn yn golygu bod y sgrym yn cael ei gobrwyo i'r tîm cartre. Yr wythwr fyna, Nathan Hart, yn cael rhywfaint o driniaeth. Cyn gapten
Llanelli. Clwb Llanelli. Cyn iddyn nhw ddod i ben rhyw dymor neu ddau yn ôl. Mae wedi tyfu fod yn dipyn o ffefryn lawr fan hyn ar farc yr Eglwys. Crouch! Bind! Set! Stay up! Rhys. Fan hi at dôl, tynnu ddi nôl at Iwan Hughes yn hepgor. Wel, Jack Davies, pam na roiodd e'r bas ola yna i Cian Abram. Tynnu ddyn, y tro yma yn rhyddhau Abraham. Ar y tu fewn, mae Jack Davies yn dawnsio heibio i ddyn yn dadlwytho yn trio rhyddhau ddwylo'n methu yn neud. 5 metr yn bryn. Nawr yn lledu Watkins, allan at Hughes. Sdim dynion. Dos dim dynion pen pella, felly newid cyfeiriad fyddan nhw nôl at yr ochr dywyll. Dylen nhw'n llydan rhy gynnar fyna bosib. O chwarae ardderchog trafod bendigedig gan olwyr Llanymddyfri. A dyna pam maen nhw 10 metr yn bryn fan hyn. Ond bydd angen pwyll. Angen ymynedd ymosodol nawr i beidio a wneud camgymeriad. Dyna pam maen nhw'n troi at y blaenwyr. Ni o'r Fanc gan Watkins efalle. Pen lawr. Cer mlaen. You're offside there. Can't go inside. Taylor Davies. Cadw i'n dyn. Nawr maen nhw'n lledu. Yn anusgwyl, y gic drwodd. Wel, roedd y... Offside. Rheo Fantias yn cael i'w chwarae, felly ddewn ni nôl am y gic gosb. Rodri Jones jyst yn trio naddu'r gic na drwodd. O, na by ni'n licio gweld o Llanymddyfri. Na by ni gan amlach yn gweld wrth nhw yn trafod y beth yn bert y tu ôl yn redeg yn syth. Cadw ddi'n sgwar. A maen nhw wedi cael y cyfle nawr i mynd am y triffwynt. Ond oedd hi'n dacl wych gan Sean Parry ar yr asgellwr. Kieran Abraham, hwnna chi trafod y bel yn bert. Bydd y cefnwr ddim Jack Davies, a'n credu bydd y moyn gweld hwnna to, ond y tro hyn yn rhoi Kieran Abraham mewn gwagle, ond drychwch ar dacl yma gan Sean Parry yn gael ei gryfangau ar y bel i atal i Kieran Abraham gallu dadlwytho hwnna ar y tu fewn. Blaen ysgellwr ym mhobman ar hyn o bryd, yn dwi? Mae'n llon llawer hyn o bryd. Gym gwpan, yw hon, wrth gwrs. Yw ceisiau ddim yn bwysig. Pwyntiau sy'n bwysig. Ennill sy'n bwysig. Cic gosb i Llanymddyfri. Rhoi nhw nôl ar y blaen o 10 pwynt i 7. Mae'n bwysig nawr bod Llanymddyfri yn cael yr ail ddechrau yma yn gywir. Dal y bel yn lan. Gyda rhyw 7 munud cyn chwiban yr ail hanner. Mae'n bwysig iawn maen nhw ddim yn tralildio yn syth ar ôl gael pwyntiau ar y bwrdd. Felly mae'r daliad yma yn hynod o bwysig. Yn fwriadol o bosib, Llanymddyfri yn penderfynu cadw'r bel ar dir o chwarae. Yn hytrach na mynd am yr ystlys. Allai taw blino blaenwyr trwm yr ymwelwyr yw'r bwriad. Gymaint o amser gan Evan Lloyd fyna, doedd e? Yr amddiffyn yn aros bant oddi wrtho fe. Gic yma edrych o gormod arni, mae hwnna'n mynd i redeg yn farw, a nôl ddewn ni. Evan Lloyd yn cydnabod i gam fyna. Camgymeriad gan y maswr. Mae'r cico yna, hyd yn hyn, mae gêm cico. Glynebwy, wedi bod yn gywir iawn, maen nhw wedi rhoi Llanymddyfri dan gryn dipyn o bwysau. Enwedig gyda Roy Harris. Gyda gico gem lan yn uchel o'n y tro ni. Y gic touch yn rhy hir. Bounce y ca, bounce y bel. Yn anffafriol i'r maswr ac i Glynebwy. Ond unwaith eto o'r sgrym cyn hon. Bod
Dwi'n siŵr na'r gobeith. Trel ail adrodd y symudiad cynt. Crouch! Bind! Set! Sgrym ganol car, hanner ffordd. Opsiynau'r naill ochr o'r llall. Dyna hi, ochr nesaf o ni. Watkins. Troelli allan o'r dacl. Cario ar ddeffro gan y prop pentyn. Taylor Davies. Bas fer y tro yma. Yna opsiwn allan drwy cefen. Lee Rhys. Yn profi am ddiffyn ymylol. Glynebwy. Ond nhw yno, yn barod, yn aros amdano. A fel lladron ar y llawr. Yn cipio'r meddiant yna nôl. Pwy arall, unwaith eto, Sean Parry. I gael ei ddwylo ar y bel. Lee Rhys yn un o wych. Gyda'r ganfod gwagle yn yr amddiffyn. Ond tro ni, just yn rhedeg. Oddi ar i gyd chwaraewyr. A just Llanymddyfri yn araf iawn i ymateb i Lee Rhys. Ond gwaith gwych gan Sean Parry ar y llawr. Yn cael ail gafel yn y meddiant. Yn achub y dydd i Glynebwy. Dan, give them because they wipe their face. Just edge of the yellow line now. Dair munud. O'r hanner cynta yn weddill ar ranc yr Eglwys. Un cais yr un. A'r chip gosb Johan Hughes yn gwahanu'r tîmoedd wrth i'r cloc dycian tuag at hanner amser. I flaen y lein. Glynebwy wedi bod yn gywir iawn gyda'i baramenyn heno. Croesi o bosib, awgrym. Nôl at yr ochr cywir. Synhwyrol iawn. Morgan Richard. Harris mae'n fynd o fi. Codi'r bel uchel. Harry Dole yn bwnsio allan o'r dacl gynta. Hughes. Yn ei chodi hi. Y naill dîm na'r llall eisiau chwarae ni hanner ei hunain. Mor agos o hyn at hanner amser. Sean Parry. Van Lloyd. Dyna hi. Mae yna fylchef yn hyn. Os fedrith Glynebwy ledi. Mewn yr ochr bosib. Drosti yn cystadlu yn frwd. Mae Llanymddyfri. Lee Rhys yn cyflymu bethau. Mark is there. I need you on the mark. Running to me, that's 2 metres there, is not the mark. Mark is here. Gwaith arbennig gan Porthmin ar y llawr. Mae chi benderfyniad. Oedden nhw'n mynd am y triffwynt. Mor agos o hyn at hanner amser. Falle dyna'r penderfyniad synhwyrol. Yn enwedig gyda'r lein ddim cweit yn gweithredu fel y dylse hi yno. Dwi'n rhyfedd bod nhw'n galw e'n scrappy. Mae mewn i bopeth. We will restart. Tempo, tempo, tempo. Mae gyment o'r hyn sy'n dda am chwarae'r Porthmin yn deillio o'r reddf ymysodol yma sy'n llechu yn ei fewnwr. Hughes ar gwynt y tu ôl iddo.
Y Baneri yn gyfwfan. Y cloc yn go i cyrraedd y 20. Mae'n edrych fel bod yna amser ar gyfer yr ail ddechrau. Abraham. That's half. Bob tro. That is half. Maen nhw'n trio glanio'r gic yna ar y sgellwr, yn dyn nhw. Johan Hughes yn dodi'r bel yna dros yr ysglys. Dyna yw diwedd hanner cynta, deniadol dros ben. Llanymddyfri sy'n yn arwen o driffwynt ar 10 i 7. A hynny diolch i gais Lyrys, y capten. Cleffwynt sydd yn ddyn ar yr egwyl ac i feddwl bod peder allan o'r 5 gêm ddiwetha rhwng y ddau dîm wedi cael eu penderfynu gan un sgôr. Mae'n argoeli, mae pethau'n mynd o'r un ffordd. Mae'n teimlo fel final. Yn diwedd Tom, mae'n frwydr mas yna. Odi, brwydr yw'r gair, mae popeth yn ornest, boed ar y llawr, y sgarmau symudol, y llinell, maen nhw'n cystadlu'n frwd, mae popeth yn ornest, a mae'r dau dîm yn awchu chwarae. Mae yn gystadleuaeth o gwmpas ardal y dacl, sy'n ddwy beth amdani. Llanymddyfri fydd y tîm hapusam yn mewn, do syried y sgorfwrdd? Wel, fi'n credu na beth sy'n bwysig ar diwedd y dydd efo'r sgorfwrdd yna. A sa'n credu bydd Llanymddyfri yn becso faint byd nhw ar y blaen, ond ie, yn sicr bydd Llanymddyfri a pisach. Maen nhw wedi gael cwpl o geisiau felly mas yna. Llinell ddim cweit mor glinigol a bydden nhw wedi gobeithio. Ond na, mae digon i adeiladu ar mynd mewn i'r ail hanner. Ewn ni nôl de gael ceibolog ar y lain, achos oedd e'n broblem yn gynnar yn y gêm. Gath Glynebwy, wel fe lwyddo nhw i amharu ar yr ardal yma. Ie, mae boes da gyda Glynebwy yn ardal yma, mae Curtis Gregory'n effeithiol iawn, Jack Pope, ar un peth wedyn yr ochr arall, mae gyda chi Osian Davies, Joe Powell, Ed Scragg, digon uchder ar y ddau ochr. Bydd Llanymddyfri'n siomedig, maen nhw heb gallu ennill y cymal cyntaf o'r llinell mor aml bydden nhw'n licio, achos mae lot o hyfforddi ymosodol gorau Gareth Pott yn dod o llinellau ymosodol am yr arf yma yn un bwysig yn os, so bydd Glynebwy yn falch iawn yn gallu tarfu ar hwnna. Ie, rhwystredig ifan o ystyried maen nhw'n cael eu hunan mewn llefydd da ar y cae. Ie, yn sicr, a fi'n credu mae Llanymddyfri yn dibynnu eitha tipyn ar y platfform y lein i gael nhw ar y drod flaen a i gallu'r adeiladu momentum a fel o Tom wedi sôn mae Glynebwy war y teg nhw, yn wedig Jack Pope, mae wedi darllen y chwarae yn wych a mae darllen y symudiad yn wych a mae wedi bendant wneud i waith cartre ar blaenwyr a llinell Llanymddyfri. Ie, mae Glynebwy yn amddiffynol wedi bod yn gadael trwy gydol y tymor, ond gall Llanymddyfri un cyfle a pwy arall ond Lyrys i fynd â hi. Ie, bachgen mwy o cystadleuol fi erioed i gallu gweld a'i fforddi. Bydd e'n hapus fan hyn, ddim yn gallu mynd droso o'r cymal cyntaf off y llinell, ond wrth i Lee fynd ar draws ca fan hyn, os chi'n gweld, mae fe'n sylweddoli taw blaenwr yw'r ymosodwr cyntaf, a wrth i nhw symud ar draws y ca, dyn nhw ddim mor gyflym â Lee, mae fe'n gweld hwnna cyflym i araf, a wedyn mae fe'n fwy cryf na beth mae'n edrych, a bydde fe'n trwyddo'r gap rhwng dau amddiffynwr yn effeithiol iawn. Diffygion amddiffynol fyna, Ifan, beth wneud i fe? Fi'n cael just o ran Lyrys i brofiad i gweledigaeth dealltwriaeth Mae wedi gweld y hanner cyfle yna, fel o Tom ni sôn, oedd wedi sylwi bod y blaenwyr i gyd yn mynd mewn i tral amddiffyn a atal y sgarmau symudol yna, a un blaenwr oedd tu allan y sgarmau symudol, a pwy oedd y propen tin, a oedd y Lyrys wedyn, siwr yn lapo i gyfyseg yn gweld propen tin tu blaen a meddwl oedd e'n ffansio i chances a'n anunio nath e. Dyna tro cyntaf ni wedi gweld hwnna. Na, mae fe'n gwybod mae'n neud, ond hefyd yn bwysig fyna, bydde'r olwyr oedd tu fas y prop na, bydden nhw ddim di moyn troi cliniau sgwyddau mewn i helpu y prop oherwydd mae Rodri Jones a Adam Warren ar y sgellwr, mae nhw'n bwrw llinellau mor effeithiol, mae rhaid parchu nhw hefyd, so mae wedi roi'r gwaglen ar rhwng y ddau amddiffynwr i Lee, a mae fe digon da i weld a cymryd e. Ond ymateb, fe welson ni ymateb Glynebwy yn syth, a neb llain, a Joe Franchi, ei 15fed cais, neb di sgorio mwy o geisiau na fe. Sut ti'n stopo hwn, Ifan? Mae'n cwestiwn da iawn yn diwew. Ni'n meddwl o Llanymddyfri i cychwyn di atal e'n dda iawn. O'n nhw gyd i ars yn sgwar, o'n nhw gyd i ars i flaen y sgarmau symudol, ond oedd pwyll y blaenwyr Glynebwy. O'n nhw wedi bod yn y sefyllfa yna tro ar ôl tro, trwy gydol y tymor, falle o'n nhw heb gael y hyrddiad cynta yna, o'n nhw heb ennill y gwrthrywiad cynta yna, ond oedd y pwyll
gyda nhw, a wedi'r olwyr hefyd wedi ymuno a chwanegu I bwysau nhw, ond war y teg, mae hwnna'n dipyn o arf gan Glynebwy, a bydd Llanymddyfri yn neud siŵr bod nhw ddim yn rhoi cyfleoedd rwydd I Glynebwy fy mewn i'r 2 hugen, achos fel ni wedi gweld, maen nhw'n hynod o ddancherus. Dyna'r neges I Llanymddyfri, be bydd y neges I Glynebwy o Jason Strange fyna? Sa'n credu bod eisiau nhw I fecso gormod, maen nhw'n bendant yn y gornest. Fi'n credu bydd tiriogaeth yn bwysig iddyn nhw, bydden nhw ddim yn moyn gor chwarae, fi'n credu yn hanner I hunain, bydden nhw moyn defnyddio gêm gicio Evan Lloyd a wedyn creu gwasgedd y pwysau yn hanner arall. Ond fi'n credu bydd Jason Strange yn eitha pwyllog, mae'n fe'n brofiadol ofnadwy fel y fforddwr, bydd e ddim yn becso, bydd e'n rhoi pethau clir iawn I nhw gael ffocysu arno yn yr ail hanner. Right, wel ni'n gofyn I chi adre I bleidleisio am cais symus fel arfer yn y gyngrau. Ni'n mynd cam ymhellach heno a di gofyn I chi bleidleisio am gais y cystadleuaeth. Dyma'r rhestr fer. Digon o geisiau gwych, ond falle dim syndod mae Cian Abraham sy'n mas ar y cain a heno enillodd gyda 54% o'r bleidlais cais. O un pen i'r pen arall, fe falle oedd y dewis amlwg. Ond dyna ni. Right, wel mae digon i'ch dydanu chi dros y penwythnos ar S4C, pêl-drod a rygbi. Pêl-drod I ddechrau hwlffordd yn erbyn pen y bont nos yfori am gwarter I 8. Ni wedyn yn gweld tîm dan beder ar 15 Cymru yn herio Portugal. Pnawn Dydd Sadwrn ac ar ôl y gêm yna mae sgorio rhyngwladol fyw Cymru yn erbyn Kazakhstan. 20 munud wedi 7. Digon o rygbi I chi ar Pnawn Sadwrn hefyd, gyda 3 tîm yn anelu am yr 8 ucha. Mae Scarlett yn un ohonyn nhw, maen nhw'n croesawu'r Stormers, mae'r gêm yna'n fyw Pnawn Dydd Sadwrn, y gweilch yn erbyn Connacht yn dilyn y gêm, 2 gêm fyw I chi ar S4C. Cyfle I ail-weld y dreigiau yn erbyn Ulster I gêm ola nhw, a wedyn ni ar ein ffordd i'r dwyrain, Glynebwy yn erbyn Pen y Bont wythnos nesaf. Ni felly yn dychwelyd i'r gyngrair a ni'n gobeithio cael eich cwmni chi ar y daith. Dyma beth sydd I ddod dros y misoedd nesaf. Mae pentwr o gyrff, cais I Glynebwy. Wilkins cwrs o cic I hun. Am gais! Y gic yn hyfryd tuag at yr asgell. A Matt Powell yn croesi Pontypool. O dwi'n tirio, o di ma fe. Lawen yr awyr. Frankie Jones a Benaman yn croesi yn y gornel. Morgan Lloyd yn dadlwytho I Iwan Duggan. Duggan gyda'r cyflymder. Hwn yn edrych yn sylweddol iawn bod nhw yn mynd I fynd dros y llinell cais. Yr ongl yna yn anhygoel, yn berffaith. Right, cyn bod ni'n troi'n sylw nôl at y gêm yma, cyfle I sôn am falle uchafbwynt wythnos diwetha. Gweld tîm dan 20 Cymru yn curo Lloegr ar barc yr arfe a gofyn I ti am potensial y tîm. Pa chwaraewyr wyt ti yn edrych ymlaen I weld yn dychwelyd i'r gyngrair yma yn cystadlu'n Super Rygbi Cymru, reng flaen
yn benodol. O'n nhw'n wych nag o'n wythnos fatha? Ie, fi'n credu bod y tîm dau gyda ysbrydoli'r genedl rili mewn amser caled i rygbi Cymru, so llongyfechiadau mawr i nhw a'r tîm hyfforddi. O'n i'n meddwl bod Harry Thomas o Llanymddyfri a Clwb y Scarlets, o'n i'n meddwl bod e'n wych ar draws y gystadleuaeth. Harry Beddel yn y reng ôl, a Harry Rhys-Weldon yn y gêm olaf llawn potential hefyd. So lot o chwaraewyr da gyda Dan Ugen. Sam Scott fi'n credu ni, mae rhaid ni gadw llygad mas amdano yn y dyfodol. Gwych. Ie, dyna beth ti angen ar Gymru falle ar hyn o bryd. Rheng blaen llawr pŵer a rheng ôl fyd. Beddel yn dod o'r dreigiau. Braf gweld e'n dychwelyd i Gymru. Ie, yn sicr, o'n i'n meddwl Harry Beddel, fel ni wedi gweld, 103 o dacle trwy gydol y pencampwriaeth, a os ni'n mynd ôl i'r gêm na yn erbyn Iwerddon, yr amddiffyn nath ennill y gêm nhw, a oedd Harry Beddel yn arwen trwy y siampl, a fel capten da na'n union beth chi moyn, a o ran i'r waith yn amddiffynol yn y reng ôl na, oedd e'n wych i wylio, a oedd e'n disgwyl fel bod e'n mynd dipyn o dalent i'r dyfodol, a mae'n gret i weld bod y dreigiau di seinog y lan. A faint o hwb mae fe'n teimlo i'r rhanbarth, i'r dreigiau? Unrhyw siawns o fe'n wara i Pwla blwyddyn nesaf? Fi'n credu bod Pwla yn hapus gyda Ryan Jones, Evan Minto, oedd hefyd yn rhan o garfen Dan Ugen, ond fydd Harry, fi'n siŵr yn dod mewn i'r dreigiau yn gobeithio cystadlu am y crys rhif 7 i'r tîm hun, ond fi'n siŵr welon ni fe yn yr SRC hefyd, ond dim jyst y nifer o dacle mae'n neud, ond i gyflymder y lan off y llawr a edrych am y dar nesaf o waith, ond i'n meddwl yn ragorol. A welden ni'n arall ni wedi gweld yn sgorio ar y lefel na ac ar y lefel yma. Ie, Harry Rhys-Weldon llawn potential, mae'n wych yn yr awyr, mae'n fwy mowr, mae'n gyflym, mae drad yn gyflym hefyd, a pan mae fe'n chwarae gyda hyder, mae fe'n dyn caled iawn i stopio. Ie, wyt ti'n teimlo nawr bod y cam, mae'r cysylltiadau yn gweithio, Ifan, ti'n gweithio ar y gyngrair yma yn wythnosol, wyt ti'n gweld maen nhw'n perfformio yma yn nos iau, weithiau, wneud y cam lan i'r lefel ranbarthol, a wedyn yn edrych yn gyfforddus yn y tîm Dan Ugen. Ie, yn sicr, wel na'i pwrpas na pwrpas gyngrair yma yw creu platfform i'r chwaraewyr ifanc i gallu'r cystadlu ar y lefel uchaf. Felly mae yn gret i weld, ni'n gweld sawl chwaraewyr yn dod trwy yn cystadlu ar y lefel yma, a wedyn yn gwneud y cam i fyny i'r tîm hun a i Cymru Dan Ugen wrth gwrs. Felly mae bendant o ran datblygu chwaraewyr na'r pwrpas y gyngrair, a mae'n bendant yn gweithio ar hyn o bryd. Reit, sim lot yn gwahanu'r ddau dîm yma yn y ffeinal gyda'r tymor. Mae'n amser i mi ail ymuno yn tîm SLWB. Tom Hancock on his way to join Dave Rogers for English language commentary. Ifan Phillips sy'n cadw cwmni Rodri Gomer yn y Gymraeg. Odi wir, mae wedi bod yn hanner tyn gyda tomen o densiwn. Dim yw ddewis rhwng y ddau dîm ar hanner amser. 2 gic gosb gan y maswr Johan Hughes. Y gwahaniaeth, os licwch chi. Falle'r nerfen drych na'r dawn ar y funud, ond mae yna 20 munud gan unau Llanymddyfri neu Glynebwy i gydio yn y gêm yma a mynnu codi'r cwpan. Mae'r gwynt wedi codi. Eitha gryf erbyn hyn, y tu ôl i Glynebwy. No. Camgymeriad cynnar gan yr ymwelwyr. Adam Williams yn ganryll ei hun. Dyma i far amenyn e. Dyma le mae'n ennill i arian boced yn y safle gosod. Wedi cael rhywfaint o brofiad gyda'r dreigiau a Chaerdydd Adam Williams. Felly ddylse sgrymio ar y safon yma fod yn ddigon hawdd i'r gwr sy'n gwisgo tri. Safle delfrydol i'r dde maen nhw'n mynd. Dim byd ffansi gan Johan Hughes. Chwarae'r tiriogaeth, mae'n gic fach ddefnyddiol iawn hefyd. Reit mewn i'r gornel bella yna. Bale yn cael ei chadw ar dir y byw. Harry Dole yn yr erwe. Gynt o gael rangon. A mae enw'r peryglus iawn os sydd ei ryddhau drad. Watkins. Mae wedi bod yn nghanol. Release it, Green. Tipyn o chwarae mwyaf calonogol y tîm cartre heno. Yn cario'n bwerus y prop Pentyn.
llifo i'r ymylon. Jack Davies yn sythu ar 15. Worrell allan i'r gwt. Tom Taylor Davies mae'n rhin da fi. A unwaith maen nhw mewn tu ôl i'r amddiffyn, dyma pryd yma'r Porthmyn dechrau tanio. Tynnu ddyn ôl, dwylo cyflym, llenni allan y hi, Harry Dole am y gornel. Ond torri mewn, nath e yn y pen draw. Oedd na gyfle i fynd amdani tybed. 10 metr yn bryn, y rheol fantes yn cael ei chwarae. Gic letraws, angen i hon fod y gysylltiaeth, ond dyw i ddim, nôl ewn ni. Llanymddyfri'n dechrau ar dan, Ifan. Sa'n siŵr os da'r offsiw cwp cywir oedd un am y gic letraws, ond oedd hi'n dwylo pert gan y canolwr Rodri Jones, y gweledigaeth i dal i drade a gael y bas na allan i Harry Dole. Ond oedd e'r gweledigaeth, y sgil sylfaenol yn gwybod bod yr amddiffyn do lan yn gyflym. Yes, yn dal i drade ar dwylo cyflym cywir allan i Harry Dole. Caru'r ffordd nath Adam Warren oed i'r bas na i Taylor Davies. No, I'm giving the option to give him the wrong back. Dipyn o bas ar y llygad. Geri'r cymal nesa. Mae'r penderfyniad wedi cael ei newid fan hyn. Gyda Rodri, dipyn o bas. Os ewn ni nôl at chwarae byw. Take the line. Mi oedd bigos gan Llanymddyfri dan y pist, ond maen wedi yn ytrach na mynd am y pist, mynd am y triffwynt hawdd. Mi oedd na gigosp arall ganddyn nhw reit yn y gornel. A mae Hughes a Lee Rees y capten eisiau mwy. They are backed his receiver. Maul. Gone through the mark. Lein yn gywir. Hanner y job wedi wneud. Nawr mae angen i'r uned dorchi llewis. No, Taylor Davies. Nhw dal 5 metr yn bryn. A dipyn o ffordd ganddyn nhw fynd. Mae Glynebwy yn meistri corn yn yr elfen yma, ond mae'r hyrddiad yn dod yn y pen draw. A Taylor Davies y bachwr sy'n dathlu. Llanymddyfri yn dangos yr awydd yna i fynd am y gornel. A'r cais yn dod. Cais i'r pac, ond yn cael ei sgorio gan Taylor Davies. Na chi ffordd i ddechrau rai hanner. Yn dechrau ar dan. Yn awyddus i gael ei dwylo nhw ar y bel. Trafod y bel yn bert. Ond y tro hyn, cais i'r pac. Cais i'r blaenwyr, grym a pwer. Y pac yn dangos. A wedyn y bachwr, Taylor Davies. Prif sgorwr y gyngrau'r llynau. Ac nawr mae'n ychwanegu un arall yw'r nifer o geisiau eleni. Mae'n bod yn amlwg iawn gyda'r bel yn ei ddwylo, bod y llinell ddim cwait i bod o'r cywir, a bydden nhw'n gobeithio y tro ni, y foment dyngedfennol. Y lein yn gywir a'r sgarmes ymwydol yn gadarn. Chi fachwyr yw ser roc y byd rygbi, dyddi yma, ynddo fe? Bydden ni'n cytuno ar ti. Fi'n credu bod sa'n ni'n gael digon o clod yn ymfarnu, fo'n onest. Man y man i ni, olwyr, just yn ôl y gwylio. Na beth chi'n neud anyway. Anel yn berffeth gan Johan Hughes yn hollti'r bus ac yn agor mantes y Porthmyn allan i 20 pwynt i 7. Harry Dole yn derbyn y bel ar tacl. Cwrso wedi cael ei fesur yn berffeth gan Ewan Bowden. Un cariad gan Jamie Hughes. Cyn i Lee Rees ddefnyddio'r droed hwyth yna i godi'r pwysau a plannu Glynebwy nôl yn ei hanner ei hunain. Mae hwnna'n y llanfa berffeth gan
Llanymddyfri. Ei Harry Dole, na derbyn y Bale a'r dacl. Ond wedyn Jamie Hughes yn cario am y tu allan. Mor bwysig yn nhw mwyn agor rongl yna i'r mewnwr. Yn sicr. Oedd hi'n gic perffaith gan Lee Rees. Lein Glynebwy ar chwal erbyn hyn. Bwchi gan Oca. Joe Powell. Mewn i'r ddwy ar hugen. Dyma'r Llanymddyfri ni'n arfer gweld. Johan Hughes ar ffug bas. Stuart Worrell. Bythol wyrdd blaen ysgellwr. Iawn Watkins. Dwi ddim yn hawdd i'w lorio gwbl y prop plentyn. No hands, Dyma Alice i angen bod yn effeithlon nawr. Rheol Fantes eto yn cael ei chwarae. Disgybleth yr ymwelwyr. Jimmy Hughes yn gosod i nôl allan y hi at Cian Abraham. Yn wylo yn ffordd drwodd. Dacl wedi chwblhau. Cynnig i nôl yn lledu yma. Ryngipiad wedi dod. Fantes yn cael i'w chwarae, cofiwch. O, na chi rediad gan yr ail reng. So we've got the not rolling over there. Joe Powell. We've then got number 1 not rolling, and then number 11 offside. We have to be better down Y here. llinell. Mae'n ddynamic yn dweud. Ar chwal. Yn gyfforddus iawn gyda'r fel na'n ei ddwylo. Tafliad y llinell yn cwaith digon uchel. A wedyn Llanymddyfri'n dwy'n y llinell. A dyma pryd mae Llanymddyfri'n dda. Pan maen nhw, fel nes ti sôn, pan maen nhw tu ôl y llinell amddiffynol na. Maen nhw ar y drod flan. Mae'r Bale yn gyflym. Ond Joe Powell ddim cwaith y cyflymdra i fynd yr holl ffordd. Cwbl o flynyddoedd yn ôl falle. We are going to wait, lads. We just got treatment in midfield. Ond gath nhw dipyn o lwyddiant fan hyn. Rhyw 5 munud nôl o'r lein. A fi'n siŵr, trael ail adrodd bydd e, ysgarmes ymudol. Yn dwywaith bod y bregaeth ar hanner amser wedi gweithio. Stewie looks like he's going off there. Llanymddyfri ar dan ar ddechrau'r ail hanner yma. A mae hyn yn drenu mawr. Jonathan Evans, eilydd. I'll give you time. Fewnwr. I'm going to give the dugout some time. Gyntw'r dreigiau, gyntw'r Scarlets. Cofio chwarae gyda'r cwt yma pan oedd yn ifanc iawn. Newydd o nôl, wedi anaf hir gymor i'w ysgwydd. Ac o fewn munedau, mae'n edrych fel bod e mynd i'w allan am gyfnod estynedig arall Porcalonis i'r mewnwr. Mae'n gymaint y brofiad gan Glynebwy yn dos e ar y fainc yma. A mae colli Jonathan Evans yn mynd i fod yn ergyd mawr i'r ymwelwyr. Ie, yn sicr. Gweld Jason Strange yn ymlaen a Jonathan Evans yn gynnar. Just moyn falle tweli pethau lawr. Fel sy'n sôn, mae'r profiad na gydag e, gweledigaeth na. Fel wnaethon ni weld fyna am hyn am y ryngipiad yn darllen y chwarae yn dda. A mae'n treni mawr i weld Jonathan Evans yn gadl y ca. Nes dim prinder profiad ar y fainc gan yr ymwelwyr. O, dyma le ath e. Fe ath y ryngipiad. Pigwrn. Ar ddear ma'n galed yn dweud. Matt Jones yw'r gwr yma. Chydig o adrefnu o bosib felly. O, mae yna broblemau mwy argyfyngus y wynebu Glynebwy yr eiliad yma. Lein amddiffynol i'r gwir dir. Ar eich chi'n synhwyro os oes na gais arall yn dod fan hyn i'r tîm cartre. A mi allai fod yn noson hir iawn i'r ymwelwyr. Cymryd i amser, gofalu bod yn gosod yn gywir. Fel Fantes eto yn cael ei chwarae. Ffug bas gan Rodri Jones dros y llinell Fantes y canolor. Darian Watkins yn tipio ddi mlaen.
Newid cyfeiriad. Na, i'r un ffordd. No hands! Lee Rhys yn clwyllwr sylwebydd yn ogystal. A Glynebwy yn torri'r tackle fan hyn. Nathan Hart. Rodri Jones. Cael ei lusgo i'r ddeiar. Cadw i'n dyn, mae'r porthmin am wneud. Maen nhw fodfeddi'n bryn fan hyn. Yna gyrff diri, cochion a gwrddion. Ond lan y jwmper mae'n mynd ar y funud. Maen nhw drosodd. Nadyn wedi cael ei hatal unwaith yn rhagor. Yr hyniad yn dod. A Nathan Hart yr wythwr sy'n tirio am drydydd cais i'r tîm cartre. Yw rhoi nhw ymhellach ar y blaen o 5 pwynt ar 27. Ar un mae'r porthmin ar dan. Mae Llanymddyfri yn mwynhau hunain mas na ar hyn o bryd. Maen nhw'n ennill y gwrthdrawiadau. Maen nhw'n mynd dros y llinell fantes. Maen nhw'n gorfodi i Glynebwy i ildio kick-osp. A na be mae pob tîm oedd da yn neud. Pan maen nhw gyda tîm oedd ar y drod ôl, maen nhw'n gwasgu nhw gwmynt a phosib. Ond disgwyl fel Matthew Leon eisiau edrych yn hyn. Awgrym. Bod y cliro ma'n anghyfreithlon, y croc roll. 3 reds, clear croc roll. Bosib iawn geith on. Penalty only. Penderfyniad yma yw'r droi. 5 metre line in front of the post. Merian Watkins rownd y gornel. Drwy look. Dim niwed. Captain. Ond chi'n gallu deall pam mae'r croc roll yn cael ei wahardd, yndych chi? So we've got a croc roll by your number 3. Ydych chi'n rando beth sy'n gan Matthew Leon. Mae'n sgwrsio gyda Jenny Davies. Okay. No try. No penalty, only information I've got. Anlwcus iawn mae'na gan Cropentyn, Merian Watkins. O'n ni'n rhywfaint o achubiaeth i'r tîm cartre. Ceri, bydd e'n ffodus iawn bod e heb gael gafel yn gwddw na yn pen. Ceri, mae Sean Parry oedd y dîm. Yes, yn traclu'r ag e mas. Ond yn tynnu geir ochr. Os chi'n colli'r ras na am yr uchder, a mae'r bachan arall yn is na chi, mae'n anodd iawn wedyn i gael eich corff dano, ond dyw hynny ddim yn gyfreithlon. No, rough first, you're not on the ball. Double aim i ganol car. Y sgôr yn byrhau yn 20 pwynt i 7. Right, take back in, yes. Meddiant wedi cael i gario nôl mewn i'r ddwy ar hugen, felly Carwyn Sean lle maen nhw'r pen yma. Mae Fanner yn yr awyr a pharhau am ddiffyn. Bydd rhaid i Glynebwy wneud. Ie, pan chi'n cwrso gemau, cwr peth diwethaf chi'n moyn wneud, camgymeriadau, di angen cic yn mynd allan ar ei ffen. Ond oedd y bas wedi dod nôl mewn i'r dwy ar hugen yn awr. Cyfle o'r lein ga i Llanymddyfri. Yn edrych fel bod Llanymddyfri wedi datrys y problemau ganddyn nhw yn yr hanner cyntaf yn y lein yna. A mae sgarmes ymudol yma'n profi fod yn arf bwerus iddyn nhw heno. Sgarmes yn cael ei dymchwel yn anghyfreithlon. Rheol Fantes yn cael ei ware eto. Gic fach i ddim byd. Trio dim... Number 6. Nôl i gymoni. O Ewan Bowden. Number 6. Off we go. Ie, mae'r ciciau cosp yma wedi bod yn pentyrru yn erbyn Glynebwy. Inside and collapse. A gwr sy'n talu'n ddryd yw'r rhif 6. Jack Pope. No, because it's always the same moment. Drwg i wa i Glynebwy. Colli Jack Pope sydd wedi bod hynod o lwyddiannus yn yr awyr yn y llinell yn amddiffynol. A nawr mae sgarmes ymudol arall gan Llanymddyfri. Wel, byddwn ni yn tybio mae'r sgarmes ymudol bydden nhw'n mynd am. Maen nhw wedi cael tipyn o llwyddiant o ni.
Wel, yn athletig iawn y Bale na'n cael ei plycio'r awyr. We've spun on the spot. Cael ei troelli gan Glynebwy i'r ddeiar. Stewart Worrell yn gosod i nôl. Cawr mawr Emlyn. Osian Davies. Advantage, no arms, number 2. No arms first. Eto disgybleth yn broblem yn hyn, allan dwylo'n cyflym, a Tari Dôl, mae ei wedi rhywffordd neu gilydd, Watsky hunan i'r gornel, cais Medrys gan yr ysgellwr ifanc. We have to be better to run. A gwaith da gan Llanymddyfri, cyfuniad o'r blaenwyr a'r olwyr, ysgarmes i wydol trwy hyn. Ddim quite mor llwyddiannus, ond Lee Rhys yn pennu fyny mynd am i'r ochr dywyll, ond y blaenwyr yn gyfuno yn sythu lan, sythu'r llinell, mynd yn syth, dal y bil yn lan, a wedyn Harry Dôl dros y llinell Gais. Gais nath gael ei adeiladu'n bert iawn gan Llanymddyfri. Mae record e teg at y pist y tymor yma wedi bod yn ardderchog Johan Hughes. Wedi gyna'n gofyn gormod ohonno fe. 86% yw i ganran lwyddiant yn y gystadleuaeth yma. Mae hyn o'n unig wedi sgorio 10 pwynt. Gwerthfawr iawn i'w dîm. Ond yna'n dangos yn union pa mor bwerus ac ystwyth mae'r ysgellwr yma, Harry Dôl, yn meddwl mowr bawb yn y ffrintowi o'r grwt. Waw, a ti gift i godi pwysau. O, mae hwnna'n amrysiadwy, newi gael cais arall ar y sgorfwrdd, dal y bil yn lan, a wedyn gic i gael y llanfa fel a Lee Rhys. Dangos i brofiad e, dangos i ddealltwriaeth e, yn gwybod yn union beth sy'n eisiau gwneud. Sy'n eisiau gorware, sy'n eisiau cwrso dim byd. Ware'n saff a na chi gic. A ni ben yn gwrt y lein yn allan â hi. Adam Warren yn gofyn gormod falle o Jack Davies gyda'r bas yna. Ond chi'n gweld beth nhw'n trio wneud. Y bel a'n isgwyl yna ac yn alledu. Okay, yeah. I mean, a bigger gap is better than a smaller gap, yeah, but... Okay. Let's set this gap a little bit more realistic for me, okay? Hughes! Welwch chi rhif 15 fyna. Dyna'r adrefnu sydd wedi goffo digwydd. Tackle! Gan Glynebwy wedi colli 2 fewnwr, a Morgan Richards y cefnwr sy'n ysgwyddo'r dyletswydd yna nawr. Allai'ch sicrhau chi mi fydd blaenwyr Llanymddyfri am drio wneud popeth fedra nhw. Jack Davies yn torri glir, y dyn ar ei ysgwyd, yw Lee Rhys y capten! Y penwerydd Gais yn dod, a'r Gais ardderchog wedi creu'n gelfydd gan y cefnwr Jack Davies. No try. O bas mlan. O bas mlan. Last pass is forward to no try. Chi'n rediad gan y cefnwr. Oedd e'n ymdrech. Oedd yn heiddi Gais ef os na gawn i bai, ond tro be, pan weles i ddi tro gynta, ni'n meddwl falle bod i mlaen. Oedd i ar i drod dde, bwlchu'n wych, Lee Rhys, wrth i ochr e. The information from the team. Oedd y bas yn sicr mlaen. Forward, scrum. Ymddeiriadau yn mynd rhyw iaith ref chi wedi clywed fyna. Ond mowredd. Mae pobl yn cyffroi. No ball. Pan chi'n gweld chwarae fel la.
5 pwynt ar 20 i 7. 20 munud yn weddill i Glynebwy achub rhywbeth o'r tan, yr un torcalon sy'n ei disgwyl nhw, yr un torcalon a brofon nhw 7 mlynedd ar 20 yn ôl. Hyfryd gweld y gŵr yma fel Fanc. Nôl ar ei drad, gath e tipyn o ergyd yn yr ymwysodiad cynta yna. Dathlu ganfed cap a hanner dros i glwb cartre heno. Waw, yr hyrddiad yn dod gan Llanymddyfri. Rhyw ffordd neu gilydd nôl a hi ar ochr. Gwir Gwent. Glynebwy'n chwarae yn ddwfn, o'r chwarae dyn yn bryn, cofiwch. Gyfaint yn niben. Y dyfarnwr yn fodlon bod y bel yn awr i mynd sian nôl. Ddiffyn lan yn gyflym. Ar war Glynebwy. Nawr yn chwarae'n ddwfn. Yn gobeithio am rhywbeth. Rhyw fath o newid ar y mylon. Cario cryf gan yr eilydd. Ian Evans. Sythu, Matt Jones. Mae'n ddiffyn y porthmyn yn gyfforddus ar y funud. Evan Lloyd, y sisiwr. Ar y llwybr tarw yna, Ian Evans. Don't go in there, leave it! Cefnogwyr Glynebwy yn gweithio am rhywbeth gan y dyfarnwr yma. Teimlo fel bod y penderfyniadau yn mynd yn ei herbyn nhw. Oedd yna gamsefyll o bosib gan y porthmyn. No 3. Vantage, you got... Yna'r gic gosb bod nhw eisiau ynddo fe. Y gic yn cael ei nadreddu drwodd. Gwarchod cefn y can, bugeilio. Time is out. Oedd Jack Davis. 3. If we've got it, we'll have a review. Listen, I can understand the frustration of what you think you're seeing, but not screaming at like that is not acceptable. So is that going? If I've got anything coming in, I'll tell you otherwise. Meantime, back 10. Not now. Just where we are here. Na chi welliad gan Glynebwy. Mynd trwy sawl cymal fach. Trwy'n rhoi Llanymddyfri dan bwysau. Time is off, yes. Ac yr fodi gic gosb. Os yna dipyn o ffyddloniau Glynebwy wedi wneud y daith dros y banau i gael bod yma yn Llanymddyfri heno, i weld i tîm gobeithio yn codi'r cwpan. Braf fel gynifer o bobl allan ar nos iau i gefnogi i tîmoedd. Okay. Are we set? Roll. Mae'n angen bod yn fentrus gyda'r gic yna, gan Evan Lloyd. Wedi cael safle bach digon o ddawol i'w dîm fan hyn. 10 metr yn bryn. More. Hold. No fight. Morris yw'r eilydd fachwr. Fe sy'r gwt ysgarmes symudol yma. That is once. Yn cael ei hatal, 5 metr yn bryn. Gan mai ysgarmes symudol oedd honna. Y sgrym yn cael ei gobrwyo i'r tîm cartre. O, ti'n teimlo fel o'r ddraid i Glynebwy manteisio o'r cyfle yma. 5 metr allan. Ysgarmes symudol yn un cryf. Bydde ti'n disgwyl fel bydden nhw wedi gellir gwasgu rhywbeth allan o'r Llanymddyfri, ond pob clor i blaenwyr Llanymddyfri. Nw'n eto yn gwrthsefyll yr hyrddiad yna. Oedd wedi cael ei adeiladu'n bert iawn gan Glynebwy, ond chwarae teg pac Llanymddyfri. Derian Watkin yn ei chanol i. Gwelen cymryd llaw. Cymryd anal fach mewn. Yn ei chanol.
yn ei chanol i. We've got 30 seconds left. Dewch ni gael rhywfaint o ymateb gan yr ymwelwyr. Lawrence i siarad gyda Jason Strange. Feels like a crucial time of the game, Jason. Feels like you really need to come away with some points here. Yeah, you know, full credit to Llandovery when they've had their opportunities they've taken. I just feel their game management has been a little bit better than ours, and the foundations of their game is much stronger this second half. Really unfortunate with John, you know, to lose a specialist position at scrum half, but yeah, hopefully we can get something out of this, and then we can make a game of it in the last 20 minutes. Yeah, you've had to deal with a fair bit of disruption, a sim bin within 2 scrum halves. A word on John in particular, any news on him, because he's only just returned from injury? Yeah, it looks like he's done his Achilles, which is rotten luck. We're already without 8 backs tonight, and then we lost Dom in the first 30 seconds. So, yeah, it hasn't got any easier. But yeah, full credit to the boys. They're staying resilient, and you know, hopefully they can finish well now. Jason, thanks for your time. Jason Strange yn torri'r newyddion trist fyna bod Jonathan Evans falle wedi rhwygo Achilles sy'n annaf erchyll yn dweud Ifan i unrhyw un sy'n gwybod natur y niwed yna mi allai fe fod allan am gyfnod hir iawn, ond mae rhaid canmol Jason Strange yr hyn mae wedi adeiladu gyda'r porthmyn dros y 2 mlynedd diwetha wedi bod yn neilltuol i godi nhw i le ma nhw bellach, colli mewn 2 rownd gynderfynol y tymor diwetha, cyrraedd y Rownd Derfynol Cwpan ac yn hedfan uchel yn y gyngrair le ni. Ie, yn sicr maen nhw'n un o'r cewri yn y gyngrair ar hyn o bryd. Mae tipyn o'r diolch yn dod i Jason Strange. Mae'n ei lot o waith tu ôl y llenni i alluogi bod y chwaraewyr a'r tîm yn cystadlu yn bob agwedd ar y penwythnos. Ond anffodus, mae'n disgwyl fel bod nhw wedi bod yn ail mwy o lai bopeth ma heno yn wedig yn yr ail hanner yma. Camgymeriad gan Glynebwy, yr brwsion yn cael ei casglu gan y blaen ysgellwr Stuart Worrell. Dyma le mae Llanymddyfri'n hoffi chwarae rygbi yn Sianeli Llydan. Cian Abraham ar gic. Fe sy'n ar gwrs, ond i'r adnaf y garedig. Cais o'r safon ucha i Cian Abraham. Mae hwnna'n anhygol. Na be ni'n disgwyl gweld yn Llanymddyfri. Oedd y dwylo'n berth gan yr olwyr trafod y bêl. Ger mae Ed Sgrag na tynnu'r bêl nôl i'r maswr. A wedyn y dwylo Warren bas hir allan i Abraham a nach i gic, gwrs o gic unan ac yn tirio yn y gornel. A bydde ti'n disgwyl nawr gyda'r gais na. A hwnna di roi pen ar y mwdwl o'r gystadleuaeth ma heno. Fi'n dwlu ar ganol ca Llanymddyfri, maen nhw'n deall i gilydd i'r dim. Mae yna nerth a pŵer i gael yng nghanol ca, ond mae yna sgiliau hefyd. Amser i'r bas yna gan Adam Warren yn berffeth. Mae'r ddau broc yn cael ei cyfarch wrth ddod oddi ar y ca. Jobyn o waith gan Jamie Hughes a Berian Watkins. Waw. Trosiad llwyddiannus arall gan Johan Hughes yn ymestyn mantis. Llanymddyfri i 32 o bwyntiau i 7. Perl o gais gan Cian Abraham. Wedi codi'r pwysau'n wych eto i Lee Rees fyna. A'r bêl wedi cael ei chyffwrdd hefyd. Felly lein i'r porthwyn. Mae popeth yn mynd o blaid. Llanymddyfri nawr. Momentum yn beth digon ryfedd pan mae'r eich ochr chi. Mae pob dim chi'n neud yn dod nôl i chi. A na'n union beth sy'n digwydd gyda Llanymddyfri ar hyn o bryd.
Do'n ni ddim yn rhagweld y sgôr yma ar hanner amser. Oedd hi'n dyn iawn wedi deugen. Corey Jones yn gwahodd Adam Warren i gario. Harry Dole yn gweithio oddi ar i Ystlys. Mae'r Llanymddyfri yn barod amdano. Mi oedd yna gan sefyll. A disgybleth Glynebwy benna oll falle yn yr ail hanner yma wedi cyfrin ei herbyn. Lads, up you get, up you get. I'll give you a 5. O! Taylor Davis yn cydion honna. Glid ar flaenau fysedd falle. Disgybleth Glynebwy ar un o bryd yn gael nhw lawr. Yn anffodus, mae'r cicau cost ma yn pentyrru. Maen nhw wedi gweld un Carden Felen yn barod. A dwi'n ofni, gyda'r gic ma nawr yn mynd mewn. Ni'n disgwyl yn agos iawn i'r dwy ar hugen. Mae cyfle gan Llanymddyfri. O, maen nhw wedi mynd yn gyflym. Maen nhw amledu yn y sim chwaraewyr. Mae'r hanner y tîm yn cysgu. Y Lee Rhys a'i feddwl yn hwymach na weddill y tîm. The players pinned him in. Dacl nerthol. Ergyd fel gordd yn llorio'r blaen ysgellwr Osian Davies. Bach yn rhydd mae Llanymddyfri nawr. Step here, step. Ongl hyfryd yn fendigedig a dweud y gwir. Eto'n rhoi'r porthmyn ar y trod blaen. Penwys glas. Pause here. Will Stuart Worrell mor amlwg yn dweud. Oh, y bas ddall i Darllediad Vale. Y prop, yr eilydd. 5 metr yn bryn. Dynion yn bred dros ben. Rodri Jones yn trio troelli'n rhydd. 2 fetr yn bryn, cofiwch. Edrych am llinell felen i ni. You pulled him off. You pulled him off. Dyn oddi ar i drad fyna neu niwsans o'i hun. Ond parhau y meddiant y porthmyn mae'r bil. First latcher straight through. Weithiau, chi'n meddwl bod yr penderfyniad yna i fynd yn llydan yn siwtio arddull a dawn y tîm cartre yn well na'r rygbi lan y jwmper yma. Oedd yna'n agos iawn i fod yn dipyn o gais i'r tîm cartre. Finiad rhwng yr eilydd o brop. Joe Powell hefyd. Y blaen ysgellwr Osian Davies yn neud metred i'r lan y ca a wedyn ac yn dadlwytho hefyd, felly. A dyma moment arbennig iawn i'r rhif 2 ar hugen. Jack Maynard. 200 o ymddangosiadau dros y porthmyn. Record neilltuol gan y maswr. Iwan Hughes a Lee Rhys yn gadael y ffrau. Mae yna goesau ffres. Mae yna wad newydd. A mi fydda nhw am ddisgleirio dros 10 munud ola yr ornest yma ar Fanc yr Eglwys. Ac un eilydd ola. Garan Williams. Yr eilydd fachwr mlaen am sgoriwr ail gais y porthmyn Taylor Davis.
Mae wedi bod yn amlwg dros ben ym mhob elfen o'r fare Davies hyn yma. Ac yn heiddiannol iawn yn derbyn cymeradwyaeth y dorf yma yn Llanymddyfri. O Jack Maynard yn tyrchu fel gwahadden am y bel yna, ond oedd hi ddim yn dod. A 2 gic gosb oherwydd diffyg disgyblaeth yn sydyn reit. O'r ymwelwyr lawr yn nwy ar hugen y porthmyn. A mi fydda nhw'n benderfynol o ddangos be maen nhw'n gallu wneud cyn ddiwedd y gêm yma. Maen nhw'n well dîm na maen nhw wedi dangos heno. Alla i'ch sicrhau chi. Noson wael yn y swyddfa. Unwaith eto ymddeiriadau am unrhyw iaith anweddus sydd wedi cael ei clywed dros y meicroffonnau. Barretyn, y bel yn cael ei rheoli gan yr eilydd fachwr, Ian Morris. Ymlaen â nhw. Mor agos. Ond dwi'n ame bod nhw'n bryn ac o bosib oddi ar y llawr. Os mae Llanymddyfri wedi atal Glynebwy rhag sgoro'r cais yma, maen nhw'n gwneud yn wirthiol achos maen nhw fel tren yn mynd trwy 15 metr allan. Mae dal cyfle gyda nhw, dal y pwysau, dal y tiriogaeth a'r meddiant gyda nhw. A mae rhaid nawr i Llanymddyfri manteisio o hyn, Glynebwy mae'n ddrwg dy fi, manteisio o hyn. Gone down, it's become unplayable. I've then blown the whistle, so it is actually a turn. Oh. Yeah, I know what I said, but I'm really wrong. Noson, Glynebwy lan. Dim yw dim yn mynd o'i plaid. Matthew Leon yn newid i benderfyniad. Gydag y gymorth gan Jenny Davies, y dyfarnwr teledu falle. Crouch! Bind! Set! Cario dynamic oddi ar gwt y scrum yna gan Evan Sheldon. George McDonald yw'r eilydd fewnwr fan hyn. Sgidiau mawr gan y crwt ifanc i'w llenwi. Cic dda, lawr at hanner ffordd. Ryw gic cyfon cystal ar cwrso. Yla hi. Ar ochr y porthmyn, eto Evan Sheldon yn cario. Tynnu ddyn ôl dan bwysel Jack Maynard. A fe ddodd mor thwyliad. Bydd y cyffyrddiad cyntaf ti eisiau ar ddau ganfed ymddangosiad? Na'n sicr, ni wedi gweld rai canmol hefyd, o ran amddiffyn Glynebwy ni wedi gweld sawl hyrddiad a gwrthdrawiad mowr allan ar y cana. Y sgorfwrdd, maen nhw wedi bod yn dangos dipyn o gymeriad yn amddiffynol, ond sgil dipyn o hyrddiad. Fel nes i sôn, dim na, ddech chi moyn fel maswr, derbyn bas araf fel a. 5 munud yn weddill. Wel, y tafliad yn esgeulus gan yr eilydd Garen Williams. Sydyn reit. Y porthwyn nôl lawr yn ei hanner ei hunain. Maynard. Gwahodd y blaenwyr i gario.
Williams yn cael ei ddal tu ôl i'r llynedd Fantes. Eto, ergyd drom yng nghanol ca am ddiffyn. Cadarn gan y gwir dir. Rodri Jones wedi cael ei drad yn rhydd. Y gic letraws. Harry Dole yw sy ar gwrs. Na. Wedi glanio garedig. A mae Ocean Davies yn mynd i groesi. Rhywbeth gwan, rhefen yng nghyfen ca gan Glynebwy. Y bel yn mynd i bob man. Ond yn y pen draw yn glanio i gol Adam Warren. A'r canolor profiadol yn rhyddhau cawr mawr Emlyn. Ocean Davies, sgorio'r 5 cais y tîm cartre. Wel adlam y bel. Ddim yn garedig i Harry Dole, yna chi rediad gan y canolor. Rodri Jones, y gweledigaeth gan y canolor, y profiad, ond yr adlam ddim yn garedig i Harry Dole, ond yn sicr yr adlam yn garedig i'r blaen asgellwr Ocean Davies, a mor agos a na'r llinell, o ddim atal y cawr. Na'r gwr o Gastell Newydd, Emlyn, wedi blino'n siwps ar ôl yr ymdrech yna, ond yn cael ei wobrwyo am ei gefnogaeth, am ei waith caib ar haw. Un arall sydd wedi bod yn amlwg dros ben i'r porthmyn heno. Yn problem gyda'r trosiad. Marcus, Llanymddyfri allan i 39 o bwyntiau 7. Ond y weledigaeth gan Rodri Jones. Yn gwybod yn iawn ar oedd ganddo fe'r cyflymdra, ond am gadw'r chwarae na'n fyw, dim am farw gyda'r bel. Sawl gwaith ni wedi gweld yn ystod y gêm yma heddi. Y ddoi canolor yn cyfuno yn dda iawn tro hyn. Y gic gan Rodri Jones. Adam Warren dal y bel ac yn gwahodd Ocean Davies. Dyma nhw fynd, unwaith eto. Nôl ar y tu fewn. Gyda 2 funud a hanner yn weddill, mae'n bryd troi ein golygon at seren y gêm yma. Nifer y chwaraewyr wedi rhoi llaw lan, mae'n siŵr i fan o'n pwy ti wedi dewis fel chwaraewr mwyaf disglair yr ornest yma. Fi'n credu yn yr ail hanner yma, mae sawl un o Llanymddyfri wedi sefyll allan. Mi'n bod y bachwr hefyd, Tyler Davies wedi bod yn dda iawn. Y reng ôl wedi bod yn fysi, y ddoi canol, ond y dyn sydd wedi bod yng nghanol popeth, y mewnwr profiadol. Wedi sgoro cais mae heno, creu sawl un a ser yn y gêm. Mae heno Ewli Rhys. Mi nath e fywiogi y porthmyn yn gynnar ynddo fe. Yn dod ar tempo, bob un tro mae e'n chwarae. Crouch. Bind. Set. MacDonald. Canfod Maynard. Hepgor. Chwarae'n llydan. Cian Abraham. Nethia Morgan. Yr eilydd. Methu a dianc. Yn llwyddo i ddadlwytho'r meddiant. Within a metre, play the 9. Eto cam sefyll. Os na flinder. Back we go before I mark you 10. Os na flinder o bosib yn cyfrannu Within a metre, play the 9. Just here. Yr holl giciau gosb yma. Mae wedi bod yn dacteg amlwg iawn gan Llanymddyfri, gadw'r meddiant yma ar dir y chwarae. The players playing the 9 within a metre. Trio blino. Blaenwyr. Trwm. Yr ymwelwyr. Let me know in time, Jeff. Eros Evans. He's fine. Lads, let's go. Let's go.
Chwilo am tlws arall hyn yma. Pedwerydd No competition. o fewn 2 blynedd sy'n dipyn o gamp. A mi fydda nhw'n obeithiol iawn hefyd am ei gyfleon yn y gyngrair y tymor hwn. 9, time is yours. Yes. Mae'n rhaid canmol o'r hyn No mae hands, Green, wedi and ball adeiladu cup. dros y 10 mlynedd diwetha lawr ar Fanc yr Eglwys. Yn dwy'n ffrwyth nawr, Jack Maynard. A'r ffug bas yna. Just yn canfod y bwlch eto. Cic-osp yn erbyn Glynebwy. Adam Warren ar y llwybr tarw. Jack Maynard. Edrych am opsiynau. Dachlyn uchel arno fe. Harry Dole. Trio ryddhau goesau. Y camgymeriad yn dod. Bas gan McDonald i Maynard. We've also got an option down there with off the ball. Opsiwn ganddyn nhw. Time is yours, yes. Cic-osp yng nghanol ca. Play tap. You have to tap first if you want to kill it. Ond mae'r porthwyn wedi cael digon. Mae'r cloc yn goch. Mae'r gêm ar ben. Y porthwyn. Unwaith yn rhagor y tymor hwn. Yw pencampwyr cwpan Super Rygbi Cymru. Mae'n gamp a hanner. Pedwerydd tlws i dre fach y porthwyn yn Nyffryn Tywi mewn 2 blynedd. Pedwerydd cwpan hefyd. Yr gynta nôl yn 2007. Gorfod aros rhyw 10 wedyn cyn cipio'r tlws unwaith yn rhagor. Ond y 2 blynedd diwethaf, maen nhw wedi bod yn feistri corn. Y sgôr terfynol o Fanc yr Eglwys. Llanymddyfri 39, Glynebwy 7. Mae'n bryd i ni gael rhywfaint o ymateb gan Siren y gêm. Lee Rhys sy'n siarad gyda Ifan Phillips. Diolch yn Lora yna. Yn muno gyda fi, mae Siren y gêm a mewnwr Llanymddyfri, Lee Rhys. Lee, siwr nes ti mwynhau yna, boi? Mae'n teimlad arbennig to, i ennill y to, 2 blwyddyn ar y trot. Mae'n teimlad anhygoel i brones, so we're just more proud of boys o 1 i 2 i 3 o pawb yn arbennig heddiw. Oedd hanner cynta na, oedd Glynebwy'n bendant i wneud chi, neu chi weithio amdano, oedd falle y lein ddim cwaith yn mynd mor gywir a wych chi moyn, ond yn yr ail hanner na, pa mor bwysig yw bod chi'n cael blaenwyr sy'n rhoi chi ar y drod flanna i chwaraewyr fel ti i gallu agor pethau lan? Mae Glynebwy yn tîm arbennig, maen nhw'n cyfforol iawn, mae'n work rate nhw'n arbennig, maen nhw'n cant o amser, so mae'n wastad yn gêm rili galed. Yn y hanner gynta, ni'n credu ofn i'n squeeze nhw tyma bach, a nhw mas o egni, a yn y hael arner, fi credu oedd y boys yn step o lan, couple of gears, a fair play o bawb yn outstanding heddiw. O ran dathlu yno, oes golf i fod wari? Mae ysgol fi fanna fori yn y coleg, so wedi fod yn falus hwnna, ond gobeithio cael couple of pints nawr. Lee, diolch yn fawr ti boi. Diolch, joio'r noswaith, diolch yn fawr. Wel, dim ond un diwrnod ysgol sydd â fe cyn y penwythnos, ond Rodri Gomer fanna'n sôn am dre fach y Porthmyn. Mae'n timlo ar y degau fel bod y dre fach i gyd yn dod i gefnogi'r tîm. Mae'n golygu gymaint a nhw'n hollol heddiannol heno. Maen nhw'n gymuned sy'n cefnogi'r clwb, maen nhw'n dre sy'n cefnogi'r clwb, lot o bobl a lot o emosiwn a teimlad tuag at y grŵp yma o chwaraewyr a fforddwyr. Fe'n cytuno, mae fe'n teimlo fel bod y dre i gyd yma a dre i gyd tu ôl iddyn nhw. 7-1 ar ôl hanner awr, oedd hi'n dyn ar ôl 20. Be oedd y prif wahaniaeth i ti yn yr ail hanner? Mae rai ni siarad amdano anafiadau Glynebwy a'r ffordd nath hwnna atal llif chwarae nhw. Hefyd nath e sicrhau bod dim lot o arweiniaeth tu ôl gyda nhw. Colli Johnny Evans ar ôl i nhw wneud y newid yn mewnwr. Dom Franchi fel welon ni'n mynd off yn gynnar, ond fel wedodd Lee Rhys fan yn y cyfweliad, o'n i'n meddwl oedd e'n gêm dyn rili geidwadol yn y hanner cynta, ond oedd yna i gyd yn mynd â egni ffwrdd o Glynebwy, a mwy oedd yn mynd mewn i'r gêm, a mwy oedd ti'n gallu gweld Llanymddyfri yn rhoi pwysau ac yn lledu'r bêl tyma bach yn fwy, a Glynebwy just ffili quite dal mlaen iddyn nhw. Taylor Davis oedd y cais cynta, welson ni yn yr ail hanner yna. Falle jyst yn dangos ei bwriad. Ifan, yn syth o'n i'n clywed Rodri Gomer yn gweud mae'r bachwyr yw se roc newydd y byd rygbi, ond mae hwn 17 cais llynedd a mae'n parhau sgorio leni.
yn sicr fi'n credu yn enwedig yn dod allan o'r ail hanner na, oedd y bwriad na yn sicr yn bendant o'r dechrau. Mynd yn syth am y cornel, oedd y triffwynt na, a mewn gemau gwpan mae pob pwynt yn cyfri, ond oedd yr ymdrech wedi dwy'n ffrwyth yn erbyn diwedd, yn mynd am ysgarmau symudol, oedd y cred na gyda nhw bod nhw yn gallu gael y gorechafiaeth yn yr agweddau tyn na, a pob clod i Llanymddyfri nath e dod nôl a oedd y canlyniad yn un da. Fi'n credu na Llanymddyfri pethau bach fel yna'n dda iawn trwy'r nos. Just cymryd mewn yr hanner amser, cic y triffwynt, dod nôl mas yn yr ail hanner, dechrau'n gryf, a pob tro nhw'n sgori, ond nhw'n delio gyda'r kick-off, a wedyn nhw'n cael tiriogaeth nôl yn syth, a nhw'n just gwneud pethau bach syml yn dda, a wedyn da ar ôl, mae fe'n adeiladu momentum, ni'n meddwl yn dda iawn. Taylor Davies, dim ond yn 29, lot o potensial dal i ddod gyda fe, a wedyn Harry Dole yn adeiladu ar y sgôr na, oedd y pwysau'n ddibaid? Do, yn sicr, oedd y pwysau yn ddibaid yn erbyn diwedd, a tro hyn, just y gweledigaeth gan Lee Rees yn mynd nôl i'r ochr dywyll, falle ddim wedi cael y gorechafiaeth yn o moyn o'r cymal cynta na, yn mynd nôl i'r ochr dywyll, ond wedyn y trafod gan y doi dyn yn y rengol, yn sythu'r llinell, yn dal y bel yn lan, a trosglwyddo y bel allan i'r ysgellwr. Nhw'n gwybod o Harry Dole, mae lle gorffen ceisiau, ni wedi gweld e'n neud y tro rôl tro, nhw just moyn gael y bel yn ei ddwylo ge, a war y teg nath e gorffen y cais na'n dda iawn. Reit, wel mae tlws gyntaf tymor ar fi'n cael ei chodi, felly mae'n bryd i ni ail ymuno a'n tîm sylwebu. A ni'n ail ymuno ar adeg berffaith hefyd. Jock Walters yw'r gŵr yma. Cheerleader mwyaf y porthmyn. Pob un yn y cylch yna yn gwybod pa mor ganolog yw Jock Walters i'r clwb. Ys chwarter canrif y mwy, mae'r gŵr yna wedi bod yma ar fanc yr Eglwys yn cefnogi y tîm. A heno yn gallu ymuno yn y dathliadau. A ni mae wedi bod yn fuddugoliaeth gyfforddus yn y pen draw i'r porthmyn. Mi ddath Glynebwy wedi rhyw chwarter canrif ers yr ymddangosiad diwetha yn Rownd Derfynol Cwpan Cymru, ond bydd yr aros yn parhau. Mater amser tan fod boes Jason Strange yn codi'r cwpan yma. Maen nhw yn adeiladu rhywbeth ardderchog lawr ar barc Eugene. Ond heno, y tre sydd â hanes hir o feithrin talent sy'n dathlu unwaith yn rhagor. Mae wedi bod yn berfformiad o'r safon ucha gan y porthmyn. Un o sylfaenwyr Undeb Rygbi Cymru rhyw ganrif a hanner yn ôl. A mae'r gymuned unwaith yn rhagor yn cyd-ddathlu llwyddiant neilltuol y dre fach yma. Lee Rees sy'n derbyn y cwpan gan Terry Cobner. Llanymddyfri unwaith yn rhagor sydd ar ben y byd yn mynd campwyr cwpan Cymreig am y penwerydd tro ac yn dathlu penwerydd teitl hefyd mewn 2 blynedd. Mae'r hyn sy'n cael ei adeiladu lawr yng Ngorllewin Cymru yn dipyn o beth. Llanymddyfri dan gapteiniaeth Lee Rees yw pencampwyr cwpan Cymru unwaith yn rhagor. At Lauren felly ar gyfer yr argraffiadau ola hyn o'ma. Diolch yn fawr, Ori. Na i ofyn i ti yn gyntaf, Tom. Lot o'r boes fyna ni'n gweld wedi tyfu gyda'i gilydd trwy'r clwb a wedi cael ei gwobrwyo heno. Ie, lot o boes profiadol sydd wedi chwarae llwyth o gemau gyda'i gilydd, ti'n meddwl cannoedd, really, o ran boes yn y canol fyna se. Lot o boes a profiad o chwarae gyda'i gilydd a wedi tyfu lan yn chwarae dros y clwb. Joe Franchi nawr yn ymuno â ni. Commiserations, Joe. And it felt like nothing seemed to go your way out there. Yeah, just one of those days for us, unfortunately. You know, from the first 30 seconds we're done, obviously having a bump to the head and having to go off, and then we're sort of scrambling then. I think first half, really, I thought we were in the game, you know,
really, I thought that win was probably a 10-15 point win, being 6 points behind. We weren't worried at all. But then second half, probably how much we defended our first half showed in our legs a little bit. We probably overplayed a bit in the middle third, first half as well, second half of that first half. And we just didn't really play the territory that we should have done, really, with the wind that we had behind us. And like you say, a couple of things not going our way, bounce the ball. It's hard to get momentum then, especially on a surface like this, when you make an error and then it's quick ball and they can get behind you pretty quickly and then you're scrambling. But I thought a couple of our boys really stood up today. I thought Sean Parry was outstanding. Just unfortunate with injuries, like you say. You mentioned about the quick ball. Obviously, Llandovery, they live off that speed of ruck. They want that speed of rugby to be high tempo. How difficult was it to try and slow that ruck down, especially in that second half? Yeah, I think first off we did a decent job, and I'd have to watch it back, but I thought we had a couple of times where we were on the ball and maybe we weren't sort of given the rewards that we should have had. But like you say, you've got to pressure the ball, you've got to be making dominant tackles against Llandovery, because like you say, as soon as they start getting behind you, they get front foot ball. They're the best in the league probably at them turnover in those lightning moments, at capitalising, and fair play to them today. They were clinical, every opportunity they had. As soon as we missed a tackle and they got behind us, it was the minimum they were getting was a penalty, if not a try. And without a doubt, you and your brother embody the spirit of this club. The result takes nothing away from that. Still a special night in front of great travelling support. Oh yeah, I would say we've got the best support in the league. They're fantastic. Probably having to finish early today. Paying hard-earned money to come up and watch us and support us in their 2-3 buses we had up here today. It says it all about how much the club means to the community, and the boys feel that. We just disappointed we couldn't really get the result from tonight, but we still got plenty to play for in the league, and we'll be going for that title this year, no doubt. And we look forward to seeing you in the league next week. Diolch yn fawr. Thank you very much. A na i ddod o Euros mewn Euros pedwerydd teitl mewn 4 blynedd. Be mae hynny'n golygu heno? Mae'n gret. Neud y get round yn special i fyd, ond perfformiad ailan yn arbennig, ond ni'n haiddi ennill. Y boes falle wedi dangos y profiad, maen nhw wedi bod mewn sefyllfaoedd tebyg o'r blaen? Ie, fi'n credu yna. Fi'n credu oedd yn bwysig, creuwyr big players ni'n wan yn dda, a wnaeth o Lyrys yn arbennig un o'r arwain o'r blaen, a ni'n meddwl yna rheolyn ni'r gêm, a ni'n haiddi'r buddugoliaeth. Mae'n llwy reolaeth o'r hanner. Ni'n mynd i gael cipolwg ar cais gen Abraham. Erbyn y pwynt ma, o ti yn gallu ymlacio, isen ôl? Ie, hwnna'n neis, hwnna'n digwydd yn aml, ond oedd yn gret. I boys di dangos beth yw'ch chi'n neud, war y ffordd ni wedi sgwar y gêm, a perfformiad arbennig yna, so special. Lot o geisiau gwahanol, lot o bobl yn sgori ceisiau ar draws y tîm yn dangos bod gyda chi mwy nag un arall i chwarae, hapus gyda'r ffordd ydych chi rannu'r llwyth? Ie, yn gwmwys, ond hefyd y bel o'n ni lot yn wych heno. Y gêm y diwetha ni'n gormod o ceisiadau erbyn ni, ond yn bwysig bod yn ddiffyn i cryf heno, ond yn arbennig. A lot o boes i ddod nôl fyd Euros. Ni'n gweld lot o boes tîm Daningen Cymru yn cael wythnos off, yn ni'n siarad am Harry Thomas yn dod ni ar yr egwyl. Faint o potensial sydd fyna? Mae Harry yn dangos dros y wythnos oedd y diwetha pa mae dda mae fe. Bydd yn gret i cael yn ôl mewn dyn ni yn wythnos nesaf. Mae hwnna'n bwysig i ni, a cael y cydbwysedd y garfa, mae hwnna'n bwysig i ni. A profiad o boes fel Lyrys a Adam Warren, a rhywun y boes ifanc yn trwyddo, sydd George MacDonald yn trwyddo, Evan Sheldon yn trwyddo, a Harry ac yn y blaen. Oedd dipyn o bwyslais ar blaenwyr a pac Glynebwy yn dod mewn i'r gêm yma, ond pa mor falch i chi i weld bod eich blaenwyr chi di mwy na lai gael y goruchafiaeth erbyn diwedd y gêm, a rhoi chwaraewyr fel cyfle i chwaraewyr fel Lyrys, Harry Dole. Yn gwmwys, a na, fel yn ychydig i'r gêm, oedd yn bwysig bod ni'n delio dy hwnna, a wnaethon ni'n wyna'n dda ran fwy o'r gêm. Erioed wedi colli ffeinal? Na, mae'n neis, cadw ymlaen. Rhaid, diolch yn fawr Euros. Diolch. Pob hwyl, welwn i chi'n hwyrach yn y tymor, nôl yn y gyngrair. A dwi'n meddwl mae'n werth just trafod Glynebwy yn fer. O'n nhw'n wych, o Llanymddyfri yn wych yn yr ail hanner yna. Faint o broblem oedd e colli mewn o'r? Y safle gweithau golli ar y ca, o ystyried arbenigedd y ffordd maen nhw'n arwain gêm ymosodol? Yn sicr fi'n credu bod e, a
Yn anffodus i Glynebwy a flam o pethau mynd. Wyn nhw wedi cael eu llethu gyda anafiad heno, colli Franci yn ganol ca yn gynnar iawn, a mae fe'n rhoi Glynebwy eitha tipyn ar y drod flan, a hefyd colli mewnwr, mae fe'n dipyn o glatchen, ond yn anffodus i Glynebwy flam o'r rygbi mynd ond mae rhaid chi hefyd camol Llanymddyfri. O'n i yn meddwl o'n nhw'n wych, o'n nhw'n glinigol iawn, oedd chwaraewyr profiadol di rheoli'r chwarae yn wych, ond fi'n credu bod Llanymddyfri yn wir heiddi y fuddugoliaeth. Right. Wel, ys ni mewn bris i adael, os e? Chi'n mynd am pwynt? Gael un fach siwr. OK, digon o rygbi ddod dros y penwythnos. Pêl-drod i ddechrau. Nos y fori Hwlffordd yn erbyn Pen y Bont am 7:45. Portugal sy'n herio Cymru pnawn di Sadwrn. Y gêm yma i gyd yn fyw, a wedyn Cymru Kazakhstan ar ôl gêm na am 20 munud wedi 7. Rygbi hefyd ar eich cyfer chi 2 gêm fyw pnawn di Sadwrn. Fi yn Llanelli wrth ysgadlais herio'r Stormers. Y gwylch yn syth ar ôl y gêm na yn croesawu Connacht. Ail ymgosiad o gêm y Dreigen erbyn Ulster, a wedyn ni yn Glynebwy wrth iddyn nhw herio Pen y Bont a gobeithio taro nôl wythnos nesaf. Ond heno, wrth gwrs, y dynion dir sy'n gadael Llanymddyfri yn waglaw nhw a'i cannoedd o'i cefnogwyr nhw. Ifan, Tom, diolch yn fawr am eich cwmni i chi. Llanymddyfri, fel wedes i, erioed wedi colli ffeinal, a fydden nhw yn gobeithio ac yn hyderus mai nid dyma'r ffeinal ola fydden nhw'n ennill eleni. Welwn i chi'n fuan.